I le nganga fifia o te whatalo whamwhawhelo ia tua i le tunu u whamalo le whanau manuia. Nei ua tātua lia le tae au le nei o le aso whareile o le aso sifuru maraiva. O le masina le nei o November tau sanga lua whi lufu le tasi. Si whonga nena lau mua, alo maia, o si maia le whawhonga le tātou sa ngā lotu o le tae au nei. Tai ia le sunga le whaawhenga inga Reverend Fale Tangaloa Mapisone mai le kāle sia me to tisi Samoa i mai le nuu o wainui o mata. I usi maia le whawhonga. Ata lofa Samoa le nei tai au, o le whaftai foi le ono sa i malo foi le lava papale, whaftai foi le ofisa whaasala lau, ia ona o le avanoa mo le tala le lei, i le nei foi vaiaso, ia alo maia se i o tātou tāpua i le atua pa ia, le atua o lo o tausia i tātou umalava. Whaauta, na tātou whaalongo i ai e wharata, na tātou maua i whanua o i le vau. Tātou te o lava i o na awhio anga. Tātou te ifo atu i luma o le me tu ai o na aau. I o vai, ia e tu la i atu i lo malo longa. O oe male ato la au, o lo malosi. Amen. Le atua pa i ai. Mātou te fesili. Ma tau te au ngani le mana o lo wanganga. Ina ia whaile ma whesoa soai. A o mato iai a wala upo fola fola o le nei tai au. O le ala mato tatalo. Amen. Tato vi atu i le tua i lona vi inga iwa se fulu maleono. Iwa se fulu maleono le pese. Tato te vi atu ai le tua pa ia i le nei tai au. Le tanga vai, o le taua o keri, sota, tau te tawai, langa mai, ia whamalosi, tato fina uma, e mulimo, le ile ali i aua le vai vai. O ina to ate, e na to uta mai, tato manu malope, ale vai vai, langa mai, ia whamalosi, tato fina uma, e muli i le ali, i aua le vai vai. Tu i lunga o tohu, mai, li mai le pu, mai e sisi nei le fu, ate, paia Yesu, langa mai, e whamalosi, tato fina uma, e muli i le ali, i aua le vai vai. Awane Yesu tato,
le soni faitawina o le nei taeau, ia, o le a maua mai le i le tupu e lua, a o lona mata upo e lua se folo ma le lua. Tupu e lua, mata upo e lua se folo ma le lua. O te faitawina mai le fai upo se folo ma le fa. Se ia fa ngata mai le lua se folo. Fai upo sulu fa e faitawina, a e fa ngata mai le lua se folo. Fai mai le manatu au tu o le nei aso. E sila le atua i le taulanga e fai a male loto. E sila le atua i le taulanga e fai a male loto. O le afionga pa ia le atua. Ona o atua i leo hilikia le fai taulanga ai kamo ma akapora ma safana ma asaya ia ulata le perofeta fafini le avasa luma le atali o tikeva le atali ia o areasa o le na tausi of sa nofo ia Yerusalema i le meta ua o le lua o ai ua lato tautala maia o na fai mai lea o ia te ilato o loo whapea na feta lai mai o Iova le atua o Israel. Ia o tau whai atu i le tangata na awina mai o tau ia tea. O loo whapea na feta lai mai o Iova. Whauta. O le au mai se mal leia i le nei mea a toa mai o no nofo ai. O upu uma lava o le tusi na whaita wina e le tupu o Yuta. Awa, ua la totu ua ai whaamu mea manongi atua ese. Ina ia lato wha ono mai ia te au i mea uma wa whaia e lato lima. O le mea lea, o le amu ai lava lo uita. I le nei mea, e le ti nei lava. A o le tupo Iuta na awina mai o tau e fesili ia Iova. Ia whapea o na o tau whaiatu ia te ia. O loo whapea na feta lai mai o Iova le atua o Israelu. I upuna e whaalongo ai. A wā ua maru lu lau loto. Ma ua e whaamaua lalo oe i luma o Iova. Ina ua e whaalongo longo i mea na au whai atu ai. I le nei mea. Ma e ono nofo ai. E whaatafuna ina i lato. Ma fetu ina. Ua e sa ei fo i au ofu. Ma e tangi yo luma. O loo feta lai mai Iova. Ua o whaalongo ai lava. O le nei. Whaauta ea. O te whaau popo ina atu oe i au tamā. E o atu foi oe i lau tuunga mau ma le file mu. Ai e lei loa e oe le mālei o uma. O te au maia i le nei mea. O na lato e toe ta au mai ai lea i le tupu. Whamanuia le atua i le whaita wina o lana awhianga pa ia. Ma ia tu mau pēr ia te ia le manuia. Nei se ia o i le whawawau. O Iosia o le tasi lea o tupu a mio tonu ma mio le lei. Ai o se tangata na tau whio lolo ai vai te mi lei to tonu o Iuta. O le nuu lava e fei ana whamatala ina i le anso ana nasi. Maua loa me le lei, alu lo la atoa e ngalo le atua sa feso soan. O le mele o loo ta ue le atua le tusi. O le mele ua alu le taimi e tilo ma vava ai. A o whaamu taulanga a Iuta i atua ese. Ai maiseo atua whaapau. Ma atua o loo muri ai. O le me sili o na whaingata. O loo iai upu na mai e le atua ma whautua le atua i le noo. Ina ia awa ne i whaangalo ina ia. A lewo o mai to tonu o kana. Ua wa ai le manuia. Ua ino fo i ma le fia. Ngalo le atua. Sa anga le leia te ia. Pai mai le manatu au tu. E sila le atua i le taulanga. E whaia ma le loto. Whamai ele i fia ia Iosia ina ua whaalongo on talinga. I le tala lea na au mai pe sa maua i te tonu o le manmar. Lea na sau mai le kia ai kamo mai si uso.
E le se mea sa fia. Le fa matala le tosi. Na sa yo sia o na of. O io le tupu. Ma le fa moi. Le ima se mea sa muli e yuta. I polo inga ma upo le atua. Na amai e fautua i le ola. Na amai e faa ola ai le soifua ma le ola o tangata yuta. A ua alu ale tangata i lona ala. Io e Samoa. Tato iai sauninga o le nega yasu. E fa maile manatu au tu. E sila le atua. I le taulanga. E faya ma le loto. Io e. O le loto. O le mea leo lo o iai le sila fanga pa ia le atu. O a manuia. O a foi mea uma. E tātou te maua. Ia o le foa i maleanga le leile nao le atu. Fa maile nei asa. E sila le atua i le taulanga. E faya ma le loto. Le ka le sia. Me to tisi e maise o lana whainga taulanga. Ioe. O le me te whaia ma le loto whamao. O le whamanu ianga le nāmo lo a inga. Ai maise o tangata. Ai maise foi o le kale si. Samoa. Tasi le winga o lo tātou wot. Le ane mea tātou te whaia o whea lo e ngā lue ai. O whea le kale sia o lo e au nai. O ato finga. O a mea uma o lo whao ngā ina ai oe. Ia e whaia ma le loto. O le atua e le o tupe e le o nisi mea. A o le mafua anga o mea uma. O le loto e whaatino ai. Pe moni, pe feololo, pe le aise mea. A wane ngā. E sila fia e le atua le loto. O le fe au lea mo i tātou le nei tai au. Le anga e whai mai le manatu au tu. E sila le atua i le taulanga. E whaia ma le loto. Ia whamanuia le atua le tāpua inga o le nei aso. O au fe au e te usu i ai le nei aso. Le a fo i le winga o le ala uso whanau ia onga. Au le whamoe. Ina ia malu pēr le tāpua inga naita māma te nā mātutu. Tātou sauninga. Ia iai fo i le anga le lei o le atua i to tonu o whale maa. Maise o whale pui. Ma so se meo mana o mia ia le tangata se whao la tanga. Ia iai le anga le lei o le atua. Whamanuia le atua i le whasalalaunga. Ai maise o le ele i pule o i nā tōu o lo ngā lulue. Ai maise o le amata mea. E ala i le atua i le amata le wha moe o porkalama. Whamanuia le atua i lo tātou o tono. Ia tu maupea lo tātou taritonunga. O le atua o Yesu ke riso le na whaatino le whaoletanga. Amen. Tātou tatana. Le lava se me lilo le atua i lau sira whanga. O oeo le atua i te mauti noa i te marama lama i mea uma o lo mātou wola. Pāwhetai na ua e whaia le lalolanga. Ai maise o le langi o le whamoemoenga o le ola le tangata ke o siana. A o mātou sa ili ma muli o warapa ia. Pāwhetai au whamanuianga. Pāsolo mai le atu pulanga ma le atu pulanga. A o lou lava lofa e le ma vai mo i mātou uma. Pāwhetai le ngaluenga e kare si. Maise o le mawhitanga le whaife au ito tonu o Wellingtoni. Pāwhetai tele i lo wanga le lei. E le aia se vaenga sili o lo mātou wola. O le vaenga sili o lo mātou wola. O lo mātou mua leo le ola o whaavavau. A o mātou iai le ola. Whaamangalo i mātou uma. O ase se, o ao mātou whale tonu o manatu malangona. Whaamangalo i mātou. Vao mātou ma whanau. Whanau ma mātua. Ai maise o lau e kale sia ma le winga o lau upu fola. O a mewa le tonu i lau whalong. Whamangalo i mātou ma lo watunu. O a foi whamoe moenga o lo whaia a maise o le tō wha ma le whautautanga.
whamangalo I mātou. Mātou tatalo, ia awai oe mo I mātou umai maise o lo atu no. Whamanuia le tāpua inga I kāresia taitasi. Whamanuia le tāpua inga I a inga manu. Maise o lo mātou iai le nei atu no. Te tono Wellingtone. Whamanuia mea uma o loo sa ili ai o tangata. Whamanuia leo whai ngā luenga ngā lulue. Maise o mata ngā luenga ma au lotu. O loo tautua ma au na ilo watu no. Ia, whamanuia lau leti o whaasala lau. Whai lea ma au ala o lau upu po le tala le lei. E fola ina I lea aso ma le aso. Whamanuia I lato uma o loo au nama tautua ai. Ia ma ia tu mau pea lo wanga le lei. Ai maise o le maliwa Yesu Keriso. O ia lea au tu ai le talitonunga o lo e kāresia keresiano. Mai Yesu, e le lava se tasi alu atu le lang. Pe a le ui mai a te au ne. Ia tu mau mai o mātou lunga malang. Le manuia oe le atua le tama. Yesu Keriso le faola. Ai maise o le mafutanga malo ngā. Nei se yo le whaavau lau. Amen. Amen. Ua whaafonga le tunu I tātou sauringa lotu o le tau nei, na taita ia le sunga I whaawhirenga, Reverend Te Whale Tangalo Mapesone, mai le kāresia, me to tisi Samoa I wainu I mata, ia le ngā whiwhia, mole atua I fwoi le ngā whaaftai li tai au, e lau sunga le whaawhirenga inga mal whalitua, me fwoi tātou au fwoi pese. Whaaftai tele mo tāpenanga o le nei vai aso, whalai au fwoi le tua, whaamalusi au le tunu, ia mesi fwoi fuanga o astai tasi, ia le mātou talo I whaamanu I atu le atua, e lau sunga mal whalitua, mesi fwoi no whaalo, whape fwoi tāpo inga le kāresia, ia manuia tele le whaaiunga le nei vai aso, whaaftai tele. O le taimi le ua se furu mana iwa minute ua te ai nei le valu a le fitu ia o le afa le fitu o le tātou porkalame o le ata o le tae hao ia o le taimi le ia o le vi inga o le atua ia mai le kālesia me to tisi Samoa 11 ia o na whaanga solo tua I leo le tātou porkalame vi inga o le atua o tau uma sila sila usmai al whaafonga. So
Ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngafua, i le aso foraile, i le fitu i le taia, ata o le taia. Tato por kala men ata o tai au, le fu tato toi fei loa i pe ona ngata mai le aso nafi. Ia pe ona mano lo fui fasa longa nafi tolu i le awa uli o te mineia. O le nganga fia toi fata lo fatua in family ia tu la mtanga o le. O le fu ia se fau le alofa malanga le leo le tua, faaftai le tua o fa popo le lo so i fua ia. O le aso foi lo so i fua, mas foi lo ne yola, o tato toi fei lo iai. Fa fei lo tua il pa ia mal mamalo le. O foi ngalo pa ia le tua ma fa tua, me se foi tupu mai o le tunu o fa le tua matau si sawa ma le uluma le malo si le tunu ma le fa nau. Fa malo o tu foi le tapo inga nei matua matutua fe lavo e mafuta ma ni taimi tono lo ma o tapo lo lao. Ia po fale foi o lo tau sia le lei o tau ia manuia te le aso fa tai le mafuta mai. Le fangalo ina nisi o lo tono fale mai. Nisi foi o lo tono fale pui pui o lo fa tu por kala me fa manuia tu le tai au ia te uto umalava. Tato o ma pa anga o lo mo mel tau tuai fa foto Wellington e ni usile nei fa pe fo ia tu no mau. So se tu no lo langi o lo mo me fa salong. A lo fo lau fa tai fa fo mai me ma foto mai lungo tato Facebook, tato YouTube fa pe fo ile app. Ia me se lo fo tato ala le o si fo le lo mo tasi o no tesi mo tasi fa mo. Ia ila le tio fa lo longo. Ka tonu fo le o am tiri nga lo nga nisi o tato tenu ma lo le ala usu. Ma lo foi fai faiva. Yo dis foi le ma nava yo le uma lu nga o le vai aso ya ma lo foi tau ata. Ma tai foi fa malo si nga lu nga lo nga lu ai. Sa ni foi nei fa na ya o nga le aso ya menu ya o nga fa na u fa tai tele lava. Ai ya no tato pa anga foi le ma futa mai lungo tato penga o so tainga. Fa tai tele alfa talo fa mai fa tai fa menu ya mai. Ya ma to fa menu ya to foi. Ia le mai mo mai, ia mafua fuanga o le ai. Ia ute ilo lava ia o le saunga le mu lava o ila tunga ngā rurue, pia mana ia whaanga o le app. Ia si o avita vale, ia whaanga le app, le te whaanga le Facebook po le YouTube, ia e
Penga tā tele mo utou ia vita vale ia te minei ia o le ngā fia. Mātango fia ni tau na yaso ia misela foi. E se ala ngona o mene yos forile. Ia wale wo ilo ne la uma foi ngā lue ngole vai yaso. O mana ia. Pe voi la tai an nei le ua. Tō tele la tau le umafuta mai tono o whare ngā luenga. Ia o te ilo nei le ua so muli la ngā luenga. Ia maa lo le wale tau a tai. Ile ofa o le liva. Le oto e lua sifuru 5 minuti na tale o le valu. Ia ili wha moe na minuto i luma. Ia o le wha fonga lo le tātou talo le tau wha mrianga wa soifua. Tā le valu ia o tātou talo foi. Mai Samoa mi telefou pe ta pena le tātou au whai telefou. E fui tātou talo me na tupu la langi le yaso i tau sanga o mawai. Ia ai o le teminei o le wha fianga. Ma le whai pese le fitu lima. Lupa siniva. Ta lofa ta lofa ma lo soifua manuia.
Ia usi mai le whaafonga le tātou tala o le tau mō le nei tai au wha mā lōl wholau. Mai se lawa tātou le nei New Zealand le tala o le tau e whawhelo e tupe nei tātou aingo lo mā ua mai tau tua e so se whaingo le lalolangi. Wellington e le aso le nei e langi le nei le tau whapea fo le aso a tai au e matua langi le nei lava le tau. O le aso sa le uwha ino le official vai tau o le eina i timu. O le aso ngafua e langi le nei le tau whapea fo le aso lua e langi le nei le tau. Ka piti manua tu whanganui matau naki e langi le nei le tau le aso le nei whapea fo i Wairarapa Hawke's Bay tau bo ma Marlborough e matua langi le nei le tau le aso le nei. O le maulano le fua le malunu whamawina lo i le fitu le nuu leo taupo. O le ea mawhanwhana whamawina o lo ia i le lua se fulu ma le tolu i Wairarapa. Vavai au kilani le soma Hamilton e langi le nei le tau ia o tau le aso le nei matua langi le nei lava le tau. Ia o le tele lava vaenga le motu i matu nei langi le nei le tau. O le motu i saute langi le nei le tau le tele vaenga le motu i saute le ai ma se timu le aso le nei. O le au telenga lau le atunu u le nei aso e fōringa mai e ma tele ina la le aso le nei ma langi le nei. Au anga i au tātou le whae ungo le vai aso. Pia i le nei aso whameno fisa le vai tau e se fulu le ai luas fulu valu fulu le vela. Luas fulu ma le ono le e ma whana. O le angoto i fo le lai le so i le luas fulu ono minute te ele valu na nei le fiafi. E o soa ele la tai au, le to e sifuru whame lute le ono, le tai awa tai au. O le fuole e malulu whame wina lo iai i mastone, manu ula tamai tono Wellington, o lo iai le whawha solo i lunga i le sifuru ma le tasi. O le fuole e mawhanwhana whame wina lo i le sifuru valuanga i lunga lufu le tasi. E mawhanwhana nai Wellington manu tuha oi. O le fua, o le e malulu, ia nau avatu whapefole e mawhanwhana, ia whaiau fuafuanga o nei aso. O le tala o le taimo le au whangota le aso, i o e mahata ngō fie le tau le aso le whangota. O ta fie whangota e maua o ta ia tufa uma ia inga, malawa. Ia e mahaloa le tufa le whai. Ta melo fisa le vai tau. Wellington e pe le tai to tasin minute i le sefunu lua i le au nei. Sua leo le tai le ono le fiafi to e pe le tai le te o le sefunu lua le vaveao na nei. O poli lua, le uwharia mai le official vai tau. Sua le tai le afor se fulu le tai o nei pe le tai le lata i le afor fai le fiafi. Ia ona toi sua leo le tai le te ala i titi o le afor se fulu le pona nei. Tala leo le tau mo le talo le tai mo le sile fia e le atunu. Ai mo la ula ftupe ia malo le anga le nei fa malo foi le alofa i le utatu a inga i Samoa. Nus fio tolo la ftupe Australia. Ole tupe Samoa i le so tasi tala New Zealand mo la tupe Samoa tala fitu sifuru fa sene. O le tupe fiti ta la fas furu tolu sene, o le tupe Australia iwa fas sene, o le tupe Amerika i ono furu walu sene. Tasi ta la New Zealand, maua lau tupe Samoa e ta la fitu se furu mal fas sene i le asole nei. Ia, manuia, malo, whaftai, manuia la foina lau tupe, le yaso malo le anga lei. O le avano family anga wa soifua, mo e la soifua le yaso fatala fatu por kalame, manuia tele lau wa soifua. Ia leo te siaki atu ni meli ia o le tatou whamnianga lava ia umai le tatou email ia so whanau at samoacapitalradio.co.nz ia ilo is whamnianga o ili te minei ia manuia o tau aso i fua o tau so i fua nei aso tatou ria le aso sifuru mara iwa o November manuia lo was whanau amia oe wau ria mai lo aso i fua ia nisi ia wafe le fōlanga. O le tusi fai tau o le aso nei e maua le tusi e perfeta o a mosa e lima fai upa sifuru faa. A mosa mtau po e lima fai upa sifuru faa lo ili fai tau nei. E au tau sa ili le lei aile o le leanga. E na ia ola i au tau. O na iaile ia te au tau o iova o le atua o au. E pei o na au tau fai mai ai. E au tau sa ili le lei aile o le leanga. E na ia ola i au tau. O na iaile ia te utou o iova o le atua au e peo na utou fai mai ai. Io e fia le atua i le lei. Ia sa ili le lei e peo na fai mai ai polo inga. Ia polo fai tuanga prefeto a mosa mtau po lima fai upas fuma le faa. Manuia utou aso i fua, ia le pese nei malisunga ia ai ono ni usale le a feo nati. Manuia utou aso i fua.
tūna tūna o whafta ia tūl whafonga mai usi mai al whafonga o le whafa aile i nei tala fōi o le tala whasolopito lau langi mea na tupu i le so sifunu ma le iwa o Novema. O le solta usanga e tasi valu ono sifunu ma le tolu. Na launga ele Palestine o Amerika o Abraham Lincoln i le tatala ina o le whanua tanu i fita na mali liu le taua i te tonu o le nuu lea o Gettysburg. Walana tusi el tala whasolopito. Ona sai eile whaila aunga suafa ya Edward Everett. E lua i tūlana launga le tamaloa ne il whamoe moele nei. Na umalola na launga soolo ma apela amonin kone. Whamamonga la. E na o le lua minute na launga i Abraham Lincoln. Ai e o maile soolo o manatua pēr le to telela na launga le na. E eila le whaai unga o na launga i upu nei. This nation under God shall have a new birth of freedom, and that government of the people, by the people, for the people, shall not perish from the earth. Tele na whaonga tangata le fwoi tau leo le launga le tamanoa, na le lua minute na launga i le aso le nei, tausanga e tasi walu omas furutolu. O le sol tausanga e tasi iwa tasi ono, i wha maumunga le lalolangi. Na whaavai ai pe o le awali ia to lua suafa ya Samuel Goldwyn ma Edgar Selwyn o latu ufatasia isi company pu eata mata ua o le Goldwyn Pictures le na whaanga i le ata o le Leona whaalau loa i le lafo i company pu eata i le umistaimi na iai o le valu tasiva tasiono o le tasiva lua wha o le asol tausanga tasiva fas fulu male ono na ofia tuai Afghanistan, Iceland, ma Sweden, i lalo le whaamalu o malo au whaatasi. O le sol te usanga te siiva 5 malelua, na avea ai i a Field Marshal Alexander, ia ma pāle mia no na se lau 5 o le nuu leo eleni po Greece. O le mekasini e tau le National Review, na lo mia i le sol te usanga te siiva 5 lana lo minga mua. Te loa e alu sifale mai po fete alu iai e ise lau ini mekasini i lunga. O lava aile le mekasini pe tau i lau va le National Review. O lona lo minga mua i le aso nei tau sanga te siiva 5 O le sol tau sanga e te siiva o noiva. Na si koa ai le tangata le opele. O le tangata Brazil. E awhea ia na koul po o ana skoa i ta alonga o soka. Tangata tau ta ua o soka. O le sol tau sanga te si iwa wha. Na se ia i le loto mua le National Lottery te tonu o Peretania. E tasi le pauni le tau o le tike. O le sol tau sanga i lua awhe se fulu. O wha maunga ni usila. Na pā ile maunga mua le Pike River mai. E luas fulu mala iwa tangata na afia i o lato uso i fua i le so. Ia so wha manatu o le laulangi mana tua i le aso le nei wha tā ua i le laulangi mana so i fua malolo ina. Le aso fale le tā ua, fale mamao, fale ui. Ina ia le lei, ina ia maua i le so i fua malolo ina o tangata uma. I wha tā ua lai le aso le nei. O le so, e aso malo lo ele nuu leo Puerto Rico. E manatua ai le aso tonu ale nei. Na tūlau ele ai le tangata suafa ya Christopher Columbus i le motu lea. Mai au rua i whaingoina i a San Juan Bautista. Pe na tangol tamalo leo Christopher Columbus ma whaingo le motu nei i a Ioane le Papatiso. Ia le usuia le ngo ya Puerto Rico. E malo lo ai le nuu na i le aso le nei. I tausanga umalava. Te maua le wapuponga o tātou tala te masani whaafitai lava. Whianga le teimi le tae au tautua le siufonga le na mua. Tapena mai tātou telefone minuto i luma o le whaafonga le iai. Ia o le teimi le ua toi ono minuto o le tae le o le valu. Malo le uspo i ngāronga mtiuti o le nei aso. Malo fulu whaamalo losi whapene an nafio. Po loka uala i a tātou Wellington le teimi le i aro
se ele lei lava le o ta vale le foi taimi a le te vai tu fa mo mo le tai o le fa le na tupu i le lus fu minute te ele tonu le vaveao ai o mai le tal fitu a le valu le iva le tai o lo polo kala va wala a le termina le na la vea ta vale i le va tawa ma poli lua ya o le tatalo lava ia so longa le lei fo ia fio ingo le yaso no va ia to fa sa la westasio tina i lunga o pengo so ta inga le o poli lua na la vea fo i malanta vale na fi ma le tu o le wo le mu ta vale o le fa la vela vi wale polo kai la wala e watu ale lori so alta vale stina le to te ofo fo ia wi ni ave lori ya o la na ave se la ave lori ia lo na ia na fa momonga i si tinalea, si sele ingoa, mai si whamitalang. Ia la tau su e si mawhine si a wale hanga lan ta vale, si se whamitalang an tu inatu. Me whai le, a e mana mia whamamonga tangata le ua a fia i lau ta vale a te sila fia o e sao. O le wala e te whaia, tapala i sene, pu ele ata, pu ele pito i lumal, pu ele pito i tua. I lau telefoni, o e na ua i ele maru si anga wao, ia la se. Na la vea fa ta fa tua ya mai lo nei sene fa mamonga uma o le tele yo mata upu e masa no fa longo ni stangata mulmuriane o mo tupu le fa la velave e ona fa ile le vale le va pe o te pore o me uma ya mo me upu mutala ai uma e sola tangata le ai ma se me mo me lo fa mo wina le lo nei sene ya ai li se li ina la vela ta vale li se li e no fo le ya tangata le ma file tangata le la vela ta vale sai pu start im tu pu le ya lata pu le lata ya pu le sene pu malta vale ila telefon e vai la vili lo leo le mela no fai vili tangata le leo fa me leo e se si o la vea fa tu le ai la ta vale fa me leo ya fa mau la lo nu mela leo la vala mai e ave le company insure wala e no folo tangata le fa maule le numela le na vili e la no taupu numela no taupu lo viso leo ia le la mau ata o tangata le ata lo na isene ata o vale ia mau manu mela o la vala au leo le no taupu ia ave lo le insua e ia la tangata na tuo ia utafa le fala velave no fo me tangata ia la to numela fa mau umai la no taimile o tangata la ia fa mo mau na vili atu al tangata le insua nei tali mali insua taiao fai umalta vale to tong mal tupe tu so le wa lava mau e le mafai le insua to e me isi me tau poloka ke isa tangata le yo nei so sori na mo taiao nei ia mo le anga i luma ia na te le lo usi le fie mta fa pene ia no longo atu ia no le tele o fa le lave tupe u maso so la tangata le mo me fai ia fa ina to mal fina ngalo tangata le sa e va vivere le taiao tolu minuti o tale o le valu si fongo le mua.
le ai ua se se le fa atata wana te a ina le ala le ua muta hai a unita mawhainga o le o matasi fo i le fitia ma le umele o le a o te ta usa o atu lama isi a umese usa tu whawhine tama whai pea ia o onga mana tua matu sole suma se se ia lofa tau tua na mai oe lota pisa i te imi unga le tua olunga o i lama o le tali mana o awane i e tia ia lo sane ia fatia So if I won't touch over the young about what I do tell my son, mom telephone, the time, little time of lose mail for. Talofa lava o telefoni mai sa mo le whaai ungol le vaiaso. Wa toi wha au popo so mo le teu ngol polo inga mo wha lawe te tupu wha fua sei, o le wha mai o COVID-19 furupiva, mai o le a mata wha maluina le wha o wino le biliota mo le wha alinga wha sa le longa o wha lawe tupu wha fua sei, wha bea fo i mal polo inga wha lawe tupu wha fua sei mo le COVID-19 furupiva, e le aso ngā le vai aso fou aso lus from le lua November. Se ia ulia le aso sfurmalivo te sema lua fe lus frumaltasi ona toi sila foi le ieo le kapeneta mo se isi ona swinga. Peitai o lo whaatu mawina pea ia ingo polo ingo whale lave te tupu whaafo sei na muai tu ina mai. Peitai o le fontanga le kapeneta le vai aso te nei na tala noa ina ai le pepo whaamtalanga na whaatulanga mai ei whai ngā malanga i o lo totoe. Na whaatulanga mai ei whai ngā malanga e walu i o lo totoe o le neitau sanga. O le aso lus formalitasi leo November o le whai ngā malanga tongi pau o le e New Zealand. Mo le awina mai o tangata ngā lulue ngā luenga whaawai teimi u mai a lātou konkarate New Zealand. O le aso tōt se fulu November lu awhi lus formalitasi o le malanga atongi pau o le Qantas o le awinatu leo tangata ngā lurue ngā ruenga whaawai teimi Australia. O le masino te sema mo whaatu langa ilo nā so tolu o le isi malanga tongi pau o le Qantas le awinatu o isi foi tangata ngā lurue ngā whaawai teimi Australia lava. So oi male aso wha o le malanga le New Zealand mo le awina mai o tātu tangata mai New Zealand. O le aso fitu te sema o le malanga a le Qantas mo le toi whaafoi mei o tātou tangata nuu o lo i Australia. O le aso iwo te sema, o le isi malanga tongi pau o le New Zealand mo le awina atu o tangata ngā lulue whaawai teimi le atu nuu. O le aso lava lea e tasi e tau nuu mai e le whai ngā malanga lea le waalelea fiti mo le awina mai o tangata nuu o lo i fiti ma whanau whaaskorsipi o mai a lata wao onga wato e te liu mai le atu nuu. Aso se formal valu te se malua felus formal tasi o le isi foi malanga le New Zealand mo le toe whaafoi mai o tātu tangata mai New Zealand. Ma le malanga whaaiu ua whaatulanga ina le kapeneta o le aso lua se formal tolu te sema malanga tongi pau o le Qantas mo le awinato tangata ngā lulue i ngā ruenga whaawai teimi Australia. Bei ona sila fia o le aso leo whaatulanga kapeneta mo Samoa atoa e toi una ia ai le whaia leo tui pui le atu no. O le a whao ngā ina tangata whai ngā ruenga le malo e so swangne i matanga ruenga le soifua malo loina. I le whaia leo tui pui lo na lua mo le atu no lau tele. Ai e wha wau pēr ngā ruenga businessi maasane le malo i le nei aso. Watu i nātu le pepo whautuanga mai le komiti o whaavlawe tupu whaafua se i le New York e le kapeneta. E nei e tāpena mai se pepa e wili ili mai i fuafuanga o le a mata leo ntutongi o le whaanofo e seo tangata e malanga mai tausanga faulu a whelua se fulma le lua. O le nei lawa talo sanga i nei e whaapea o na whaamanino mai ai malitongi ina o le awhinga ruenga le malo o lo tai mua i lumo pui ngo le antunoo mai i le whaamai o le COVID-19 fruiva. O le nei wha i unga na whaia lontu langa whaana tenati e le kāpeneta
e tusai ma le vaenga tōs fulu ma le valu pui pui tasi o le whaafai o le malo tuto tasi o Samoa. E le fontanga le fionga le minister o tupe maua le antinuu, le fionga tuala Iosefo Bonifacio ma whaafengainga le aso ane nafi. E le au tasi mai fina ngalo whaa lio whaafengainga le antinuu. E le fuafuanga e pe o na whaa lia le matanga luenga e mese fo i le whainga malo. E na ia ave e sele tu la fono o le tutongi e o la fonga a whaife au tausi nuu le antinuu. E le fola sanga le fionga le minister o lo manino e le anganga o le whainga malo. E na ia toe lau li wina le tula fono tupe maua, le wanga va ai whaifi au tau sinu e te tongi ala tau la fonga, e na ia te pena i le pepa e tu i natu i le kapeneta, au le toe usuia le se fontanga le parlemene e le whaai unga le tau sanga e te tau o na whaatala noa i na i le mata upo. E le fontanga e ese la ngona o whaafengaingan a wai, o isi o lo fina wina a whai e tau fia le tutongi ala fonga whaifi au tau sinu o lona winga, wa te tau lao na toe whaafo i mai a lātou la fonga na tutongi, a fua mai i le aso na amatai o lātou whamasinonga. Peitai o isi whaafengainga, na whaalia o lātou whinangalo o ia o onga le tuspa i e te tau lava, o na tutongi la fonga whaife au le malo, e pei foi o na whaia Yesu se whaata i ta inga, a o iai i le larolangi. Watu ina mai le fionga le whamasino le aso na nafi i le mta opu o le fionga fuiono ma le fionga tuitonga maneia o le aso nga fua o le alawi na i le whaai unga o le whamasinonga le ono tangi le fionga fuiono e le anga waa le fionga tuitonga maneia e tau waa le whainga palota le titili tu malo ina ua wha ma vai le suina manu malo mai le whainga palota tele ya perila ma vano aile na folo lato i tu malo. E tau le manga le whamasinonga le aso na nafi, na fōrasili ai le mō le maua le whawhengaingo le ka le sia e whakasa, mau tupua whalea lupo, le sunga na maia kofe tui le tufunga, maia mō le mawai, e le misi ne mea whaiwha le loto e whaatino e tuitonga manei e le ka le sia, e ui o lo nofo mau mawatu i a pia. O lona tana tununga fo ile nā, o mōntanga wha le loto uma, e ui ina o loo wha o ngāle mata whale o lona tua a e au peni a mina le avai, le sa ave ma whai pule le baia inga taruai le tu malo. O le mafua anga fui lea, na ia saini ai le pepa e wha atumu anga wa ai tuitonga mana ia e te tau o na tau vai le whai ngā palo talai titia le tu malo. Na moli mau foi tuitonga mana ia i lana fōra sanga, o loo ia wha atino ina uma ana au nanga wha ale matai, a wā loa ia le lesi tala ina olo na swafa matai. O lo tu maulu tali tununga tuitonga mānaia, e ala ona le aisa na mata whale tuto tasi, ona olo ave lana tau tua ilo na tua a olo soifua, mai le ala ngā te tau waipe māta ngofie, le whai ese o sana mata whale. O le aso, e toi wha a wawai le whamasinonga, e whola sanga fionga ilo ia. E tasil tau sanga le watu i nātu le vaenga le LTA, bo le matanga luenga o whela awa inga i lunga ala te tele, e tā pena pena i mo le whaase ese, o le vaenga o restala malai sene o tāwale awhi, ma toe whaafo i antu i luna no whanga i vaitele e sāsa wai mua mua. E reporti whal tau sanga le na whaama e a yuni le tau sanga le nei al matanga luenga, o loo whaali ai le silie le valu se la wafe tāla le tupe whaalu al matanga luenga, le teimina whaase e se mai e le sene ma le restalino ta vale a fil tau sanga uma vai, e tu whaatasi ma le vahenga o leo leo. I le vahenga tupe, e lua se la wafe ta lao tupe whaalu, to tongi o ilantou ia sa whaafenga luenga le vahenga restalino ta vale, e na ua fili nisi o le a wha ma vai. O ta vale pasi le tau sanga e se lau fast food wafe, mo ta vale o loo wha au ngā, ai lua se lau lima se fulma leono afe fa se lau fast food wono, wila afe na restala. Mai si lia ili tolus food wafe ta lau lai sene, ma pepa pasi ta avale po stickers. O masini fa apito e fa o ngai li restalino ta avale, e fast food fitu afe ono se lau ono se fulma le fitu ta la na fa arwinai, ma le si lia ili ono se food wafe ta la, o masini o lo fa o ngai tutono le ofisa.
Au tādi aila le toi whaafoi o le vaenga o le restalo ta vale alo i e ova i le lua se la wafe tā la le tupe e whaaluina mo isi au o nanga. Whaalia le fionga le tamaitai pāle mia fia mena o mi mata awha e pau le fuafuanga le malo mo whanga li i le teimile nei o le toi whaase se leo le au o nanga tau restala ino o tā vale awhi. Pei fo le sila fia o lo sila le whainga malo leo no toe whaongai non malai wa lele whangalii, mō whi malanga inga ma Amerika Samoa. O tala ia mai Samoa mō le whai unga nei wa yaso, manu te lina fōwhanga la whenga iei mal tātua tunu, whasoi fōia. Talo flava le whaapoponga momo tala fōma le si ufonga le lau momo le nei taiao o le asos fonma le iwa Novema lua whelua tasi. Ua whaalia le malo e whaapea o lo tala noa ma pisine se winga le suinga le whasosoani le whaatupea le malo totongi mō tangata whainga luenga ona o le COVID-19 fuluiva po le wage subsidy i le transitional payments. Pea amata whaamamaluina le polkalami fōmo le tali atu le COVID-19 fuluiva le traffic light system. Sa sia tulsoi palimia Grant Robertson i le aso na nafi pisinisi ma tangata whainga luenga i au nanga tali malo. Whapea i mawhalama i la iti i lana asia singa momoi au kilani talo na loka le ai. O le ua manino se ta iala mafuafuanga mo au kilani peo na sauno le sui palimia o le whaatupenga o tutongi sa whaapitoi le taimi o le lapata inga tolu ma a mata lale polokalami fōu e au fo na sui. O le aso luas fululua o ke topa, sao lato whaasilasila i le whai o le suinga a ngai i le transitional payment pe ona sauno ai le sui pāle mia. Ua whaalia le tete i malele fia o nisi o pule a onga, ona ole le ai o sa tauma whainga e tau fia i mātua i le i whaiani tui pui mai leo o atu i tutono a onga. O le ua mai ani na yaso talo na whaasaina whaia onga mau whainga luenga i le i whaiani tui pui e tui ngā lulue ai beitai. Ua whautua ina onga i le matanga luenga e mawhaia mātua na ulu whale atu i potua onga ma awaini whaatasinga. Tusa lava, pole ale tūlanga o la tui pui. Na tā ua se tasi o onga Māori e matua whaavalevalea lavalea ta iala mai le whetaui. Sa whainga tā tele moa onga Māori o na whaatautaia. Le tū la whono mō whaia onga mau whainga luenga ma le tū la whono mō tangatai asia siatu pe ona tā ua e Rawiri right o se tasi o polea onga Māori. O le tonu le ua iai, o le awhai lava la tautu la whono, ua mai a fwoi ona tu ilunga o le pā ale a onga, a le i whaia sau tui pui fina ngalo malie, a wane i o atu i tutonu, na tā ua fwoi le pule a onga Flanshore Road. I tāmaki mā kaurau, e moni e whainga tai le tu la whono o na whaalaute le atu ia inga o le soifua malolo i nei mātua peitai, e matua whaalua whesasia i lava la tautau mawhainga, ma o le whaatanga o tangatele i whaiani tui pui i te tono a onga e la matia i le soifua maloloina o whanau a onga. E to se lawana sfulfitu lau whainga o tangata whauna whaamaoni e le COVID-19 fuluiva pe ona whailoina ana nafi. Whaata se mani tangata whau se to olua ua whaupopo i le lisi o e ua maali liu o se tina e valu se fulumo na tupo na tausanga ma se tamaiva se fulumo na tupo na tausanga o le tamamatua le sa tausia le whale o tangata mātutua. I Edmonton Meadows Care Home o tangata whau ia na whaamaoni ana nafi le whaamai. E au fia le to se lau fast fulului o Kelani, to os fulfitu i Waikato, to le mai Northland, ma le to tasi Bay of Plenty, to tasi Lakes, whapea fo i Canterbury, e to avalus fululima tangata o lo tau fia i whalemai, ona o le COVID-19 fuluiva, e au fia le to ono lo i potu mo ngā se ti ngā ina. Ua mawhaineo na te tala mateu i telefoni vea ai, pēlo lo mi fo i, ia whaamaoninga i e loa iwa mai a umatui pui, po le mai vaccine pass, mai mawhai ona kopi mai le mai COVID record, o ana nawhina taunu e le utau tui pui o le AstraZeneca, mo i la tau e iei mafua anga i le mawhai ai, ona tui le vaila au le Pfizer. E la tai le luas fululi mawhi tala na avi whaangau i stamaita i nanga luisa o ngā amata Māori i Palmerston North. Sa lipotia i whapea,
Le whea ngai o le tamaita I mamawhitianga I le tutongi ngoana pili, ai le ise saulo na to olua I tupe maua lo na ainga, le ana ia whaonga ina I tupe le wha la potopotonga e wha atele ia na tupe maua, e la tai le luas fulfatau sanga le umi, o le atoe tutongi e Kylie James Crip, le tupe la ta I le luas e fululi mawhita la. Le ana ia ave whaangau ina, mai le te kohanga reo o te awhina, o nei na o le ta iluas fulta lai mawhaiona ia tutongi ina I le vai aso, o ana na whina tō lau ina ilo na whaasalanga. I le whaamsinonga whaito malo I Palmerston North, e 5 masina mawai aso e lua, o le a whaanofo wa ai ilo na ainga, ai whaatoa a mata whaatino lo na whaasalanga le whai ungo Novema, se I mawhai eona ia wa ai matau siala na whanau la iti, e o atu le tuuanga le a onga, ma se I mai a foi ona ia o oina se tasi e whaiala na ngā luenga. Na whai ngā luenga Crip I le kohanga reo I le vau Januari lua fisfulwha, ma mati lua fisfuluiva. Sa ia ta ualo na maasia se talo sanga I se tasi o lona ainga, Mosef Sosoani, onol tūlanga wha le tono ana tupe, aina ia avina wha ngau iei tupe, mai lana whale whai ngā luenga. Ua whailoaina whaalawa I tele swafa o tamaita ia to olua ia o mōlia le umole o los tamaititi e 5 tau sanga le matua I Bay of Plenty, o Malaka I Subex, na umalo na ola ina ua tuana I aso isfultasi, talo na maua, wa a fia ni manuanga, au iei se whale I te puna I le amatanga o le masina nei. O Michaela Barry Ball, lua fitu tau sanga le matua, ua mōlia ona ole le leo le tau singa ma le vaenga o le tamaititi, ma sa whaia lava malona I loa, e ua mōlia Sharon Barry Ball tolu fitu tau sanga le matua, I le whaalave I tau le manga le mata upu le whaamasnonga. O lo o tāwhia umai e tamaitai mo le whaawaunga o la whaamasnonga, o lo o tālo sanga fo I leo I so se tasi na ele whasota inga ma le tamaititi I le lua, po le tolu masina utua nai, ina ia whaafsota I ato lo lato o fisa. I alonga, sa le te tau lava na tupul whaalavlave lena pa ua I se masine a o I si kalamu o la kapi, I se tēnei titi e whātau sanga, ma umailo na ola I le lua fesfulvalu, e tu sai ma se so e ngā fō ma I mō tino māli liu, o te sema I le lua fesfulvalu, na ta alo ai Kalisa ka repa Cowell, I lungo se masine a o I si kalamu, ma sale I pā leni le masine, ma I una pa ua I lungo le tēnei titi ma umailo na ola. I le whai ungo su e ngā fō mai su e Catherine Craig na ia tā wai e le tupul whaalawlawe pe ana wha teu whaaleleile masini si kalamo. Masailo e le kalapula kapi e le saunga le mō. Sa tala no Craig I le iuni la kapia ni usila e whaatatau I le tā ua le teu whaalelei o masine a oisi kalamo pe a le whaonga ina ma e tatau ona mātala I ei whaalapotopotonga ma kalapula kapi le atunu. Natali ane le iuni la kapia ni usila e ala le whaio ni tai ala mo le teunga le leo ia masini ma tufa atu I kalapula kapi a onga ma whaala potopotonga. Ua whaasaina le whaatono silio le lakapia Afrika I saute Rassi Erasmus mai ni pol kalami umo lakapi mo masina e lua o na I tu lale umioni ata video na ia whaia e whai tio I na ilau whali mai la atou whaatino ina ta'alonga I lunga o malae. Ua whaasaina fo Erasmus o na toi iei ni pol kalami whaatino le Springboks I aso a lātou ta'alonga se ia o atu ia o ke topal tau sanga a sau. O lana ata video lena po ina ua mai al ta'alonga whaitau lia mo le masino Yulai lena whaia ina I Afrika I saute I le lio na Britania ma aia lani. Na whaase tua ngalu Erasmus mai lona tofinga o le whaia o ngaulo le au ina ua mai al ta'amilu sango le ipola langi I le luafis fulwiva. Lena siampinele Springboks ai se e atu e avea ma whaatono sili. Tala whawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au. Na ua whafonga le tino I tātou telefou, whamanola wale mafuta mai o le taimi, o le ua 10 minute ua tēne le vanu tautua si ufonga le lau mua, o le whapoponga o telefou e maua nei le iwa I le taio nei, toi whamano atu, ma whaftai atu le tino, mai mo mai, whafonga mai, manola wa, mātango fie le tau, Wellington mene usila ne nei taimi, e u te iloa na I nuu ia, I atu nuu ia I le, I la fui whai tūlangi le wanga I la tau e tāpena fo I le tau manulu. O mai atu fo I telefou I le nuu leo kānata I le tele o lo longa, ia, tā lofa le ufai whatoanga I le, tau fai I whaasawa la tau la fumanu, ia, o lai, o le matau pula valeo o la walunga I tai o malo umo lalang, o le fasui ingo le tau.
Ia po lea fo i le sao lea tunu u ma lea tunu u le sui ingo le tau o lo tatu iei nei. Ai, e ili fisili sa fatu la i le istem, o le ala le sao o tangata lau tele. Ia o le sao ale o tangata lau tele, ia o le awal fa pai peina la pisi fo le a mo meo pau mauna. Tu ule le tono o la pisi, a mesa tato Wellington e leo tatana no atuai, fa mna tuai fo. E ala pisi ese na lanu sama-sama, lanu moana, lanu mumu, le lau tano te amato i polinua. E le mawhaina tu ua la pisi fo i to tonu o tālone whapitoa i o umana mai. E tālone wa mai e tu ua i whangu mataetae. E i tālone i a po containers ia. E mai e tu ua ia mo mea fo i recycle pe toi whaintoi whaonga i whangu ma pepa. E fo i la pisi fo i a inga tu lou lava. Ia e tu lea i tonu la pisi lea e o umana tato i loa. Wa i o vaenga tā ua i so sone whasau i tupe. O la pisi fo i e tātou lea o mo meo paufai o varusanga o talo. E le tia i a tamana la pisi wa tu moina o la pisi. Tu lou lava. Ia ave i tua fale. Ave e pala ai i a mao ngā e tuto ai i a ini au ka pisi whaisau whātua anga i tua o lo mauta. Whasau ai fo i le. Wave tu mo la la pisi i a tele tupe anuat. Ma lo so i fua nei taimi. Pero fa tu mata ngo fiel tau mnuia onga le fa na u te lo pisi foi la wala moli nei tamaiti ya onga ya le nga fa tai fa talo fa foi tato pa anga ye mai mo mai ma fa mnuia mai ya ma to fa mnuia to foi ma lo so i fua ole mata upu le te fiet tala to ile le nei le tai nei ma le foi tato tala tala no ya e ye se se tato to usa fa iso na le se ne ta vale sa ye mana o mia ise tangata fa ali liu upu sa ise se tato ni usila ne ta pule mo ne ni usila so se vai ko ni usila e ise se tato sa fa ise le se ne ta vale a sa ye ise tangata fa ali liu upu to tono ta vale te milia o ila wa veve ia pe ya lu fo e pasi la wa veve pe te milia fa ila su enga na vili mai le tonu va lu limalu o fa tasi te so son. E ia isi tasi fo i o le tātua tunu usa so tai mea nafi e mana mia le so ni le vanga lea. Ia o fatu ia o tele i whalongo mo mua la usili pe le tātua tunu. O le usili whapea. E isi o tātou sa alu su e sona lai sene o tā vale pe whaisana su enga. O lai sene ave tā vale sa ia whaonga ina se tangata sa moa whaaliliu upu. Ia, o tātou usili. Ai ole fa fianga ma sunga de seto fa mo e ta va vai foi na temi ma lisi o tatu tu e fa la ulo si fondo lo mo fa tal vat ma lo se voit. Tato wala unga leina fa tai tele al wala mai ma lo so i fua talo fa ia lange mala sunga to foi ia fa tai o le te wala mai Palmerston North ia se o mai ala sa utala a mole ia fa tai la vai la sunga wala vano o au ia au te loa le fa fonga mai foi inisio o tama fa na foi posio tato watu no oe na o mawhai o na o fsoswani iai. E alai la lea fo iau au nanga. O na e iai se pālangi po le instructor. I fielding. O ia min i wanganui. Ia o ia nasa o lea na maa ngalu e to alua patas. Ia o ia fo ilale na le mawhai o na o avea ia tato tangata. Ona o le ngana lava le whawhitauli. Ia o ia o si pālangi la lea sa
Fatino ina ia o sa fa ia itu ole ta vale. Ai ala te mi suenga. Ni suenga na e iai ngana fa Samoa. Ia o suenga na le Mateo ai male. Palangina ia male to atasile fa pele failonga laisene olanga drive test. Ese mai na le vanga le ngola utala. Le vanga le pepa ese mai suenga ole ave al suenga vo le. Ia ese ala le na sia le theory nga ia pole. Yo le tu filia tu. Sa o le tu filia tu la. Pesa e ia se fainga se suenga na tustusi le ese mai suenga la ta vale le sa e ia. Sa ia le suenga le na. Le tustusi lalo. Ia le o foi ya no faina o wali tonu fa. Awa o ke ave va ka inga tu foi. O le telefone na yo tatu tanga sa ile ilo fai tau. Ia. Mo le fa fonga anga lava Samoa. Ele ilo fai tau i lunga o le computer le fai suenga. Yo la unga luenga o te saini le pepa o au le la ave ma faliliu. Faliliu upu ia ona o walu le fai tau. Fai tau fa Samoa wa e fai ana na fa pea ia la so o le suenga oe e fai tau fa Samoa. Su e fa Samoa. Ia o awa lau te o mai awa ia la lau numera e mai le VTN e tata o te alu e ave tono le VTN ia masaini umo foi fa maunga me fa pena ia ona walu lo le tono e fai tau le tangata le sa fai o le ale a fai langa suenga o e fai ala le temine ia o le alava le ona si vanga le pe nei Wellington e te mamau te le atu ina ia e ma fai ana to ia mo lo si la fiatu foi o au ia fa fonga anga pe Samoa o lo uianga luenga pe a o fia so ani tangata o lo talo sanga lava sa fai le mato fai se au sai ai e vili atu fai se au le pitonu uma le pitonu ona a fa pe ye ni tangata mana o miele so ani fa pena ia ona fa ma o popo i fole ina ia sikuea le aluaku foi le poi lava mana o miele so ani fai fa ma o popo fa kasi awale fai a fa pe o se ekalesia e fai foi le fa community a ka koe ina ia mawale so ani o le winga na le famtalanga ia ona mawolole o taimi o la tulole ia petasia se vai aso mato te ngalulu e ai ia ona o avea lole o la to suenga ma fai uma me fa pena ia wa pe o fa fita o lile o fa fita e foi nei tai o lo ona ole se o tato tangata e tu salava ma pala langi se tu lo lava o pala langi fo ia leo mai ate au. Ia le tele a pala langi o le o le nanu. Ai atu lo e faitau. Ia wa nit lo le help. E faitau atu. E tu sa matatou. Wala u foi le natala na fai le matou semina fa male VTN. E pe ia foi o tangata. O tangata na. Ona o a mata mai pala langi o tele a mata tatou atu no. Na o a mata i pala langi na o na ngalue ai. E man ile mele ata wole no walwe e ngalue tono me toka o kala vengi e ave fatu i mangala yo inala le na o mala mai ai na o fai le ai a wa fai ngata le viti en sedo ona talia e fai ngata ai ai foi la i viti en sed o na ai sa mo ai tonu a fai la tu se tangata su elon lai se ne ai le lo fai tau e fai ai e lifo fa pe mai la wa nga nai ai o ia okay le la sa mo le fai tau ia e fstili e fa pe na ai a fa pe le ai se sa mo ai te tonu ia o la wa nga lu nga sai ai o tango au ia fili fom o lo ton fai tau of time all of so sorry tina of tele atu mo e ia mnuia le so fo fo ko manuela wa so fo atalu fa lista tu la ma no so fo o fa tai fo no sai mai so no mai o na te fa longo i lau leitio po le alava ale ua maua lo avanoa ia tutula le siva laulea malo soifua fatalo fatu fatailo ona sai mai malo soifua ia malo tai lava ia lo te vila nei Wellington ia lelei pesa ia le pokalane to ina va ingwa ia ngada kia ringo ko ina sa pa nang pokala minga i purua ya so ye ia e va o a rona
Ui boleva la wai sa Ala mo i ya. moana. Boleva. Ia mare tinai o Max to. O Max o ana. Yo la wa sa fela hapoka na niwa ya onga. Pasa mo. Ya boleva Pawanga ka ka lo ke ro ni sa su swang ki mo ka sa mo. Ia wale lei fa tai lava. Ya pa tala man ia lo waso. De foi la. Mo te milei le o te si le tuai fa mo. Ya ma lo se fu ta lo fa lava. Ya sa no mai ta lo fa. Ya te lo la tuai fa wo ta tu fa fi fian fa ma lo do to na ile mo fa na ta le mo telefone fa tai. February, March, April, May, June, July. January, February, March, April, May, June, July. Ya le wei start va la dunga le ma lo se fu fa ta fa tu ya. Oi. Ya langi mai la fionga. Ya. Lo se fu nei tai au. Tai lava. Ya o le ke au tu nei poli lua. Ile mata o pule o le o isa no ina i mo ko kalam. Le. Ona fato a lua ya vai aso talo na mawalo ulena. Oh. Sa walu su e le ngana sa mo Iya. Sa ka ngo try mo ni si ya pa de sa o sina mo kole o maku e se ala ka kala e se la wala ku kire mala mai. Ya sa su e le ofisa la lo i poli lua i de senta. E a fo ni mo tanga Pasifika e la to te dio makanga ya o ku onga ile ngana sa mo ino fa yona o au la o lo lena o le wa mau ona o le sa su e fasili fa sa mo sa su ele e o ile ia ai ku sala mo wa onga fasili ile ngana sa mo ona o wa le su ele e fasili fa sa mo la ma sa wale u fa liu ile le ngana ia o la ile fa liu i asa one more te o ke train for ingale fasili ile officer i ya pis wangalo ya ule partner ya pasanga imali auti ya kusala o mai ngala ka kya o ngai mo ngai ya so lo la ko lo ma malama o mai fisili ona puklo le la to wanga ile ya ene mo fayona o ta o tu ina si me kua ke ai fa longo mai pokalame ona so ina ko kan sa mo ma Pasifika ele malama ngana le fa sanga i mali out u malo walu stay mi nei fa tala no o mai se fa tala no litio ya sa on partners ya o le la ko la e mai malo ulena le la fa mai o ma singa fa ka ai o ko la ku le ko train ile driving i marka man ya e la mala ko ya ka ika ya ka fa ma un ka kia lo ile o la ye la ku so nginga le tongina ko lo fi to tongi u mai la to tongi la ko lo su ngale la fa le ia o le tele yo so soangi o ke lo ngai kanga le o la ke le i to inga ai tele le so soangi tele le nga o fa stai fo ya u le po kala me wa sa u le lo tai fo sama dia nga le sa so soangi mai
O le isi mea o lo to ruang sang manonga le sengi Samoa. Yeah. Whaingata ho ia le ngana ya alu su ele le koe wha li liulanga lai sengi ile lai sengi New Zealand. Ai langa lai ngā mua maa o to kalame le sa alu ko ya onga. Ia fsosangi fo ngā lole le ko suenga ia fsiri wa to su lima fsiri fa Samoa. Ia ona umalola ia o pasi na la walu le VTN se. Nga maola man tuala umala le o Samoa. Tanu fo le fine le VTN se te fili. E mala maringilisi ia kan lo ko no de ai. Na o ia okay nga lo ki kilo nga lo fayak wa ken left. Ia sa fa pena la mala ko lo fili nga ie le pa ngopie isi questions ia ilunga le wa o nga driving man ko nga la sengi liu pa. O langa lai sengi le liu mai Samoa le lai sengi musila. Nga sa mga ia. Kusali o koya le su ele lena. Ia ale wan sa wa le wa convert long lai sengi. Ia le ala ta ia o le ala wa o pasi mai le yang fsili mua ia o le driving na le ele I pasi le la ko ka mo fai. O si vai nga le partners. Ia. Le sa no tu fo nei wa tu pena me malo le fanga lu ina me se le fuso le fo le sen ia. Ai o si ai gana so tai mai. Ai fa tai tele la ma nei tele le la tu mo fai u te o ia u tele no. Wala I sa mo le te no le I stam sa. Ia o le ma ko ke le sa mo o ke lo fo ia o la ki te fia o wale la o ma su la o lena le o sa un le si le restricted. Ia o la to wa ti on ma me ia Pawal mea la kousa son mai i ko fa maunga ke alo ia o ngai ana to. Mala ia. Ia. Malo. Ia karsia o fa longo mai ia le sinapo ia le mana o mirso soan ia. Ia. O te lo la te le so soan ia le o mai le o lo o mai tangata ta to tunu. Ai fa tai mo lo po kala mi ia mo fa no fa so atu nei ta. Ia fa tai malo fo le finau, malo le finau ia mo ia fo nei ta au. Ia man ia lava foi fanga nei aso. Ia, so foi. Ole mana ia o tato mai New Zealand pe o tala sa no nga so e fo mai tangata ia mai sa tu tonu mai tangata mai asia New Zealand sa mono mai vai taule. Pe dis no mai limus furu nos furu fitus furu valus furu. Mal sai mi ai to tele ai la to la fio ita vale le leisen. Po la ngata fo le lena. Au tangata ia mai sa tu tonu ma asia ma la usuru fa. Ia lo fio taxi. Ia o taxi e whaangal me tau le P endorsement. So ua pasi mai le lena, restricted, full license. Ia o le tele o tina ia mai whafo leu fiu la tau lau ulu e le avita avare ioa mai io la toi nei. Ia, tato atu leina, malo so I fua whatala watu. Ia, malo se ko. Ia, malo, tai. Malo se sidi le likai au. Tai lava. Ia ko isi mori ai le tatum tau. Ia wa, isi aia ia wala so soali te tanga se mi sa fai no mo lai sen ni sa e mo fai ai e fai so soali ai ni so soali ia e te mi wa e de apple vai nga ki study en du le la ko le sa se si de te abo su su ia e mo fai ai fai so wa ko se do ka ko we sa o we sa i so soali mai mutala dinga mo em kai na kai se wa ina po sa wo sa so ya we em kai kai to wo e sa yo su enga mai kana wo e vai na sa su enga em ga mi de ke de ke wo ku mata ka fa di wa kai na ka sa la udai se ni sa ma o mo se ka si ko yo o te e sa ya la su enga yo ga ya sa fa di mo mai wa o di sa ka se ka na o e sa i di isso só em Vatinha. Eu só via na faço a coisa. Ole Apple na ta ole Apple e pole. Apple. Ia. No lo le to ole ole se la lena mo mi so so ni ole lena ole se ia lena. Ole lena. Sa fa tanga mai la tanga to lo wa ngale. Ia. Vai se me ada que é custo. Sei lá o que. E ela não ia fazer de ele de salah satu di ikule ya saya tu saya ko dua ko ya le mas ya malau sali ikule masih kasih ya oleh office baba ai saya ngani
Ia fa pe o le fa le sina o le fa le upu te ta o ma ma tari a un Samoa. No, ko ta me pa pira. Wai le uno al takatele yo ta. Ya, esa la pasa mo de que si sabe mercadia, la Ia ma tai o te le tu mo via ni tai au. Ya, mo via le sia. Bless, faz bo. Ata no for instante ma ma no se fo maua. Tai. Malo se fo tu foi. Tai lava, tai fo vala ma no. Tai. O amani. Ya, moi se talo fa sta. Ala se fo la sunga. Tai lava. Ah, voi se fa sunga ku le maka upu pe nga. Ya. Kala mo ingo fo ni kaya o le fo. O fo mo sa mo la singa sa mo mai sa mo. Ya le mela nga fa, ya le mo wa o le le o le. Le te le fa lo la singa. Ale mela nga fa ku sa ya o e fa akolu le nga su e lo la singa. Oh, polu lenga su ero la senge kwa pasila u afoi la su nga fo funga le multiple choice le na pole le na nga wolu sa o nga convert sa all u la senge le full license yeah mai le sa mo license ile New Zealand full license ai fai su enga kusa ole winga la kala foi le su en o ngai mo we pumping singi u masu nga foi mo fa sa mo ia sa mai mo fa sa mo e ole fainga la no ko fai e ko mai kaule le fainga officially foi ai e ke lo ngale le afo le fainga le kale ko tikia ese fainga officially ko kia ku kusa fainga officially ese kat e ma le sila me la u faiki ngale la faia kurkenye ngal Dole, se o mo walu le sia so e afoi. E ko e suile lo waka lo lai senge langa e le lo waka la ye ku sa e pise e o lo waka nga pu wale. O ke mga ala e pu e o foringa ye. Ia. Ai mingo. O mana fa o kulimi, ia. Ko nga au le ngi lu ye. Ia. Ai afoi. O le mea nga fai. Ngola ku la ko me mai ka is facility ya. Ku sala lo ngola ka. Ele leila o kilo foi le como masini ai que la wa ko se o fa ko mai a que fa men me que alu ko fai alu le fo mai e fingi e feio la ai ya fa ko no I got no problem with my eyes we ele leio maka a fa me que no you need to go to pub no le ifunga le itamo fa makala fa le me que le fa ngole o le kilo nga ya o le winga la kala ele o fe so wangi fo le taku kamaka fo le wanga le o la wo fo ma feo la wa ai o ka lo ko fai la o kilo le ia va ko sa o ma ga ya fishing ko ka ni budi la kala e ka usoro mo ka fo ka fai le ava ko la ka pa u le si ka fai so wangi mai le va ya ko la uno lo winga la ngal fa so ngale ka ko soangi lesi e mawale pa mong yang fo lo ka ko fai e mawa me sika ko la isenge ia ko anga ai kele pe panga nga mo mai fefo I pamping singi ka fai le fa tau pepa ko la fa ka play mawa pepa ai fo ngale le winga la kala fo ngale afa pe e ke fia manga mien la singi sila ko angala fa ka mai pe panga nga kai fuka la nga fa ka pamping singi nga yen nang pertang ia man nga samo ia mo fa la lava tu foi lo fa tai ya o me sile le welo atu ya ai manu ya mo ke la so ya foi ya sta ya penal sa o le ya ava pe foi fa no mai sa mo lo ngalo ngai o ma fu anga o ngalo ngada o native so so ni tatu tanga ele fa pe o fa me pio a o so so ni ai e ngalo nga fa pena le uta o foi so le station ngalo nga fa pena nei e lo tu ta mo so le mal malama pe ya yese nga fi so so ni uta tu tanga te pele wa ele singa nga fa sala lau o ia inga orga luenga le mana o ngastanga ta Pacifica le fa sa mo e luanga na pe fa tau tala le fa petania masenga ngana al Pacifica le Samoa tonga e o orga luenga o le nganga luenga le mo e so so ni tanga ta Pacifica ela tu tonu orga luenga e le mas e so so ni tanga ta Pacifica ya na su enga yo na menga luenga
Ya, malo soifua, fatalo fatu, malo soifua. Alo tu foi. Malo soifua. Ele, mama, ele sai, Oi, malo, menina. Malo. Tai le tua mana le aso. O que falam longo atua le tio, wale fakwa, mo te matile a onga. Ele liga ke fifto soangi atu nei tanga i le ta u pole su engol lai tene o mena maua no fasino ai o ia se fa na lewo jodu lewo pasi mala se mana ia la sene ia Malaysia ile ia la wo sa lo ko le anu lungo la wala ia te fisto soani atu ai nei tata tanga talo fai ia ile apale ale ia ta ole road code practice testing ova male tolu se lau festili la iai o festili ala na te alu ai lunga ina kanga so e fo ile kuko e te alu ai lunga ina la sau o maya o festili o mana sau mai la loi o le e pe alu estu elo lena i lunga computer o festili o mana la ia tonu na watu o mai e te tango fo ya wa e tango e tikle festili tango e omi amumu mai ya me mata mailo na winga sao ya le si me to summarize mai la vaenga pe fia o maka o maua ile me pe te pasi e te watu la lo pe ya le me afua ya te oi le way lo matu I wa ye la ko practical test ngai nga le road code road code practical test e ova ma tolu se la ofesili la ye tonu e te alu ai no fo atu lo Facebook ai alu ai lunga ina da fe te fia mana o mia vave ase ia laula sene lea lena ia wa lista gatai ele fight le fight au le lo na pe ia pe ia na a le tupulanga ai me se ai fa na fo io over my so no tau sanga pe vo se tamale ulu no le o mawale lena ia o nga tanga fa sino ia so e fai tau mea na mau e fai. Tau fai o ia wa e la te sila fiele a tu fue ta sila ta vale la inga. Ia, sa. E vai le te le so soani. Ia la wai lo. Ia o lo le male o ia yo le ave. Wa le wo le vana mau foi lo fu. Poi o ina foi na la ina mau la road code. O la u le na. Pa solo mai ai le restricted. Ia la wo fu rai sene. Ia pe o ina ai mala mai ai fesili. E te lo foi ave ta vale. Ioi. Wa sa wale blue ka ya male red ka ya na lo foi le wingol festili na sau ya o ele red ka o ele blue ya o la ngai o inga fai lunga le wala te malam o mai na festili na ina tai bola so sani ya o ina le pana le te fa longo to se tinana ya sa o le ya ya nga ya mortu pulanga e ele tai mi o tele festili se so soan o tele lo va nga o te ya I now refer ya ele I mean ele winsi ya se tamale was fulu valu tau sanga ya te o vil mel va nga pem na vi so soani so se mea ya o tasina au nanga malo so soani tele momotin h le o mama ya nga luenga so soani tele so enga na luenga so soani fo ya te o e pet na o mieni lava me va pena te ama wosenga luenga te alu ai me vo io o valola o pulo safety put me uma e so soani fa tupe uma lau vaenga sa o le sinana ya una so soani te me lau te lo e au ya ai le pokala ai lava ya lo fo mortina ya lo fatmo oi manuela ya fo fase o te mana tua na mata no mau pito na ili tupe na vese mai ele malo so soani le sene na mai nei pori du le fa ngalu ina tu ile la wagale o le situ pe la gaga for se le ni le na mai so so ni mo fa na wa o nga ye o sfuru no ga ilunga fa na mo so ni fa yo la to la sende le la fa ma ni me to tele ma lo so fu fa tal fatu ma lo la vale so bria ya tara fa la vela so to foi fa taila le ai o to yo so to ilunga ya ona o le o te fi so ni atu il manato stinale na se uma esa o le ya sa no nga stinale ma si tina foi le na le fa pe o ma wolo na le esa e mana o mira vai na yo tatu tangata leo ilunga le sa ili le su a fa pela pe yo lo mana o nga le fa pe o tangata le ilo fa tau tusi e ai lava se ina po se viti and said e ai se sa mo i tonu e ma fai la le sa mo le na pe a fa pe o tangata le la e le ilo ma le ngana e ma fai ana fai se e fai e te mana o mia se fai tau
te rida. Ia lui fare tangata le ofisa e whaitau I lau ngana. Ai I lau taro sanga vai lava ina I tatu tangata mo le ngana Samoa. Tufue. E whai lava si mamao le ngana Samoa. E mao tua tele le wha Samoa tātou. O le telefo I isi siri e tatu tau fiuta ita e apo I. O le whaingatai o le tatu ngana. Ai mana o mia I na I tatu tangata. E moni o le tatu ngana. A o le mao tua I tatu le ilo wha Samoa sa oi. E mamao e ia isi siri tala whianga. E ia isi siri. Ele peila vesili le o le ale me fai ta avale pe apale pa uiluma fai mai le tali na ile e malu e lu e tua ai fai mai le tali le viti en set e so I tua tu sala o upu ia e ala na upa ia tu pa sa moina e se fai ta e mana o mia ia na yuta tu tanga le study se mautino alu lo le so lo le sen ai sta o le e fai ngo fia ia pe e mala malama ai o la usa swani na e mawhai lava whape vai le whaitau, e mawhai ana taro stanga le ofisa, e sau seiti wha mo le Samoa, e whaitau, ia na whai aleo lau appointment ia, e alu tonu ale aso le la koe tangata le whaitau wha Samoa ia ti oe, ia malo ufalo alu lava tufu e whaftai tele lava. E mana ia lau sau noanga I tangata Samoa, ia vau lave o le tele mo le mau ta, e nei bolua e le o tūlanga le leif so soani ni Samoa lo ngā lue mo tātou tangata. Ia, o le mori mauna le toa te le lava. Ia, whatalo whātu mālo so I fua. Malo? Ia, sao no maia. Malo se fua le sunga. Malo fua le sunga le perfecta Elia. Malo lava mukitaya. O leo whanongo unga kuki karangoa I no le laiseng e au. Iyo, la umal taimi, ia, maia lo ngalo whamal mole. Ia le inga pa wale mea kalsanga inga kakangaka. O le Vince. Le Vinci. Si dia kure ngale le yo la ko service lo le ye. Ifia? Pa ile vanga bo yo le o le Vinci. O yo le VTNC. Vinci le vanga nga le ye kula ko service. Me la ka ule na nga. A papele pasi le kana ngala vanga ka yo ya o le pasi. O ile le na ile lei e la como el lua lo feio ngai e ko a maka mai foi le la u a ile vanga le ro ko le Vinci ava pe que feio e ko e le winga ngala ko la le sebe se la wana ina lo hat ina lo hat mo se mea o lo hat ke ia ia le winga ngala ukala le boy ngala ku mo ka makia o ngal pengo lai si ia ngapa wangala la papsilia ai mo ngelo was faftai tele la alo fatu I lo suku ma lo ferral ia tato tu lista de valau ma no so I fua fatal fatu ma lo so I fua ai mo lo ava no tai fo fi fa ma fi so nga foi ka ko por kalami a sa ele o falo ku siu so nga foi nga ku lo por rua penga ale leila ba ai ne ka pe ko ku del kenya nga ko fai e on vai no maka ma fisilia o la be ai foi ya on mele ngai o kenya o Samoa al ma kwa fi palang ya kenya nga ai lo por o le va ngai el makai ele so ngia ka ku sa ka wa fa mamla ma fa le mai wa ye foi isi e ka de la vale mamla ma le so le posilia ku iske palang nga fa lo ngai lo Samoa e fai longa lang pe ka de grupo le nga ko nga ka pe o ko ke vai a so o le fi ke nga se ku ye se me ideo ia o la ke nga sa lo ye sa mo nga u di nga ye e fi pa lang o le ma wa fi pa lang e ke la ka e complain ke nga o le tele e fa ba dia la usa no ngal tele fo yo tanga tala no ai ma le fi ai Yo, sa le le ya. O ma ko le ang, o ma ko fi pa lang ala u nga ia. Ia fa kai mo o mango tu fu. Pa se fo. Pa tu lo tu fo ile upu ala fo to le ia. No le ti nga fo tatu tangata wai e tele no le officiale e mo se so ani ia pe fo tata isi officiale sa ustaka tele mo so ani tele mo no on fina lo tangata. Ai I lota ia loto Samoa ma loto Pasifika. Tele no pula alma fu anga la tele so ni utatu tangata po fe la vai fengal vengal tangata.
O ta upule na mai stina le na fina mata no tua. Wa lu na fi al ma na po ma fa fa mu ta talo ile di so so ni. Ia su SF so so ni. Ia no sa wa le mo ta upule wa le o lo u tan tonu na wa. E le fa pe lo u mai ta to fa ga lu ga ile ti o me u ma le o la. Le ye tele to fa ma le o ma so sia le fa lo lo e po poto mata mai mai lo te o me na u ila to. Le u tu ato 11 no. Ya ayo fa lo lo mai si ai ngasi ya tele ai le lato fili ngai fa po le alme lato te fa ya pe ole loto na mala nga so so ni utatu tanga tape ise me mo mi so so ata le vatu ma lo so ifua aftailo wala mai ma lo so ifua ya ma wolo avdo e fa sta ya ma po kala mi ko afa sta sia ko le po kala mi le ole fa nga lai sengi e o so okay dia uma ko I fiwa kam fa akonu ma o VTNC fa ma ngia le fa la pam kalanga nga le kere loa la po kausanga nga I VTNC la ngola ko king Samoa nga uluri ngai or AA nga mo bolu nga ri Samoa ya ma fa Samoa la king ision ko ro ya kamalo ya fa kawa e la si kalinga nga ka wasi kenge nga yese la sike nga le fa ilo e ka malo ka sa o nga sa o fa mo ngele o ya mo ko le mal malama le ile fa sa mo ingole o su engo e a ke o fi wala fe me ko o aka o ka ele ma fa o fa ka o ele problema mal malama pula le si le ka sa o se si mamma o ke le fa sa mo ingole ole nga le fa sa mo au si nga ile ko nga pasi su engas kamalo ai print mai io o mai I ke sa mo le feio aja kau kala ko fa sa mo aja fa sta o ai si nga ile o nga e ka dia nga ka wa kali lo ko ro no fa sta o fa ke ofo ya o e ke le fiso so angi ka ko nga ka sa mo nga uma fa so ke ka fa so si me ke so engo ka ilo ya o fa kwa ile ngo ngai ma fa po ai so so angi ngai le lo pe ki so so angi se si o po la fa nga lu manga o ke sa mo kong wala nga le ke fa lo ngo kwai ia ngo wa ai sa o po I nga me nga fa si nga di sa mo ko po ia su nga di ile I pasi so enga sa malo e ai o mera ke mi ele I mau wala le lai sengi e vai de English de so ke de ya ke mi e sa ilia se me ma fa nga so nge mo ia e vai pa pe kania o vai a fa ele ma fa po help mo o ele fa sa mo ia aka o ke le ro pole a fa fengo fa mala mala mai nga ya o le karista o ma karista se o festividade sa o fele te wala mai po o le po lua po o Wellington o viti en seda kai le Ellen Newtown Adelaide le street la ya tau ma fai me nei po lua fa lo mai pe le tio la mai le va no le ya te alu so e mai uma ya po I fa tala no mai fa nga tu so di tatu kata to tele tatu I ngana ya lo po ti ai e tau si tu la fono le tau si tu la fono le ave le me uma ai o ngana ma fua ia pa wanga o le fu le sen sa mo fo ia le ele pasile lena le theory le theory missionale pasai okay fa stai lava me po kalami manuia lava me ya le fo la so fo ia fa fo ya lo fa tu amo tatu tunu e ile sa tau la mua ile o sofa inga fo ile sa lu tonu le Amerika le utato I lo le temile no o tanga te tonu fale fo tau fa tau to ma sai ni tonu Joe Biden e ile ina sa fa mai la na te unga mal seu po vivo ile ya mtua pipi ya o le loto ni tanga te Donald Trump la mai le unga lo fa salanga e tonu mal afa tau sa e fa pui ai a fa mai la tala o te le to e la lo inga Donald Trump ai se ele ai ma se la Donald Trump da ave tanga tala
Sa lo ma santa to wale newsletter ile fai mate ungo se upovi. So la walu tono chambia. Ai le ma se so ni ai. Na fa de tu le tal to tele mo tu se fia le ile fai mate upovi. Ya e fa pena voi mo tanga talo to le ro tu so. E al te me tu to ta se na ia. Ia le yam se to so ni ai. Me vela le so sanga luenga o isa mo fa long mai pole ala un luenga fa ya fa ai lo isa sa mo pos fa pacifica ia tumu o lo fa te lo fa to nu ato le meta un tato fa yo tato mane atu no so ni le ziles ele fa pela tato fa pi o pa ina tu la fono ni usila mana ai ya la wala tau te fa ya tau te so ni ya fa te tele ya o to o mo nga luenga le lei mo fa nga luenga o lo o to mo le lot of so ni tato tangata e le fai no ta ua to ta ta le au te fai atu ai te nei lona loto so ani zamo sta mai pe ya la tongi ai alu fa ngalo ngalo malo no pe fa no te le lona tongi e fa mena na tala le wala te na retirement ngalo fa mena na tala ya te mo mato o le tupe le ele ta ua ya lona so ani ta ta mo pacifica ai fuala ia I sta mai to tongi a le te leo le taimi mga lue ko tu luas fulu fai tu la fe ngalo ngal tanga le mo tanga Samoa ma le Pacifica e to ti fa fitu aso fe ngalo ngai ai alu fe ngalo ngal malo ia pe fie se la wa fel tongi tau sang ai le mana so ni tanga a mawala le nganga le tato uma o le matua mana ia ula ngona fa no lo to ni tai au no le tala na mai fo I nisi la le so soni o tatou tangata I o tatou tangata. Ya o se lu tau vo ile mo tatou mo fa lo mo le tai au ya mo lo manuia ya a le le tatou tangata o le fa mo mole ya ai los fa tonunga ya le la se tatou telefo ya pe ona ta pe na mai fo ile tatou o telefo ya si mai al fa fonga. Talofa lava o telefoni mai Samoa mo le whaai ungol ne vai aso. O toe wha popo so mo le teu ngol polo I ngā mō wha lawe te tupu wha fua sei, o le wha mai o le COVID-19 furupiva, mai o le a mata wha maluina le wha o wino le biliota mo le wha linga wha sale longa o wha lawe tupu wha fua sei, wha bea fōi mal polo ingo wha lawe tupu wha fua sei mo le COVID-19 furupiva, ele asonga fua le vai aso fou aso lus frumale lua November. Se ia ulia le aso frumale iwo te sema lua fe lus frumale tasi, ona toi sila foi le ye o kapeneta, mo se isi ona swinga. Peitai o lo whaatu mawina pea ia ingo polo ingo whalawe lawe te tupu whaafo sei, na muai tui na mai. Peitai o le fontanga le kapeneta le vai aso te nei, na whaatu langa mai ei whai ngā malanga e walu i o lo to toi o le neitau sanga, o le aso lus formalitasi leo November o le whainga malanga tongi pau o le enu sila, mo le awina mai o tangata ngā luenga whaawai teimi o mai a lātou konkarate New Sila. O le aso tōt se fulu November lua awhi lus formalitasi, o le malanga tongi pau o le Qantas o le awina tu leo tangata ngā luenga whaawai teimi Australia. O le masino te sema, mo whaatu langa ilo nā so tolu, o le isi malanga tongi pau o le Qantas le awina atu o isi foi tangata ngā luenga whaawai teimi Australia lava. So oi ma le aso wha, o le malanga le New Zealand mo le awina mai o tātou tangata mai New Zealand. O le aso fito te sema, o le malanga a le Qantas mo le toi wha foi mai o tātou tangata nuu o lo I Australia. O le aso iwo te sema, o le isi malanga tongi pau le New Zealand mo le awina atu o tangata ngā luenga whaawai teimi le atu nuu. O le aso lava lea e tasi, e tau nuu mai e le whai ngā malanga lea le vaalele a fiti, mo le awina mai o tangata nuolo I fiti, ma whanau whaaskorsipi o mai a lata wao onga, wato e te liu mai le atu nuu. Aso e sifurmal valu te sema lua whelus fumaltasi, o le isi foi malanga le New Zealand mo le toe whaafoi mai o tātu tangata mai New Zealand. Ma le malanga whaaiu ua whaatulanga ina le kapeneta, o le aso lua sifurmal tolu te sema, malanga tongi pau o le Qantas mo le awinato tangata ngā lulue, I ngā ruenga whaawai teimi Australia. Bei ona sila fia, o le aso leo whaatu langa kapeneta mo Samoa atoa,
e toi una ia ai le whaia leo tui pui pui lea te no. O le a whaonga ina tangata whainga ruenga le malo e so swang ne i matanga ruenga se fua malo loina. I le whaia leo tui pui pui lo na lua mo le atunu lau tele, ai e wha awau pēr ngā ruenga businessi maasane le malo i le nei aso. Watu i nātu le pepo whautuanga mai komiti o whaavlawe tupu whaafose i le New York, e le kāpeneta, e nei e tāpena mai se pepa e wili ili mai i fuafuanga o le a mata leo ntutongi, o le whaanofo e seo tangata e malanga mai tausanga whaulua whelua se fulma le lua. O le nei lawa talo sanga i nei e whaapea o na whaama nino mai ai malitongi ina, o le awhinga ruenga le malo o lo tai mua i lumo pui pui ngo le antunoo, mai i le wha mai o le COVID-19. O le nei wha i unga na whaia luntu langa wha ana tenati le kāpeneta, e tu sai ma le vaenga tōsa fulma le valu pui pui tasi, o le wha vai o le malo tuto tasi o Samoa. E le fontanga le fionga le minister o tupe maua le antunoo, le fionga tuala Iosefo Bonifacio ma wha whengainga le aso ane nafi. E le au tasi mai fina ngalo wha lio wha whengainga le antunoo, e le fuafuanga e pe o na wha lia le matanga luenga e mese fo i le whainga malo. E na ia ave e sele tu la fono o le tutongi e o la fonga a whaife au tau si nuu le atunoo. E le fola sanga le fionga le minister o lo manino e le anganga o le whainga malo. E na ia toe lau li wina le tu la fono tupe maua, le wanga va ai whaife au tau si nuu e tutongi a la tau la fonga. E na ia tapena i le pepa e tu i natu i le kāpeneta. Au lei toe usuia lei se fontanga le parlemene e le whaai unga le tausanga e te tau o na whaatala noa ina i le mata opo. E le fontanga e ese la ngona o whaafengaingan a wai. O isi o lo fina wina a whai e tau fia le tutongi o la fonga whai fe au tausi noo. O lona winga, wa te tau lao na toe whaafo i mai a lātou la fonga na tutongi, a fua mai i le aso na amatai o lātou whaamasi nonga. Peitai o isi whaafengainga, na whaalia o lātou whina ngalo o ia o onga le tuspai e te tau lava, o na tutongi la fonga whaife au le malo, e pei foi o na whaia Yesu se whaata i ta inga, a o iai i le larolangi. E tasil tau sanga le watu i nātu le vaenga le LTA, bo le matanga luenga o whela o inga i lunga ala te tele, e tā pena pena i mo le whaase ese, o le vaenga o restala malai sene o tāwale awhi, ma toe whaafo i antu i luna no whanga i vaitele e sāsa wai mo mua. E reporti whal tau sanga le na whaama e a yuni le tau sanga le nei al matanga ruenga, o lo whaali ai le silie le valu se la wafe tāla le tupe whaalu al matanga ruenga, le teimina whaase e se mai e le sene ma le restalino ta vale a fil tau sanga uma vai, e tu whaatasi ma le vahenga o leo leo. I le vahenga tupe, e lua se la wafe tāla o tupe whaalu, tutongi o ilantou ia sa whaafenga luenga le vahenga restalo ta vale, e na oa fili nisi o le a whaama vai. O ta vale pasi le tau sanga e se lau fast food wafe, mo ta vale o lo wha o ngā, ai lua se lau limas fumaleono afe fa se lau fast food wono, wila afi na restala. Mai silia i le tolus food wafe ta lau lai sene, ma pepa pasi ta avale po stickers, o masini fa apito e fa o ngā le restalino ta avale, e fast food fitu afe ono se lau ono se fumale fitu ta la na fa arwinai, ma le silia i le ono se food wafe ta la, o masini o lo fa o ngā i tutono le ofisa. Au tādi aila le toi whaafoi o le vaenga o le restalo ta vale alo i e ova i le lua se la wafe ta la le tupe e whaaluina mo isi au o nanga. Whaalia le fionga le tamaitai pāle mia fia mena au mi mata afa e pau le fuafuanga le malo mo whanga li i le teimile nei o le toi whaase e se leo le au o nanga tau restalaino o ta vale afi. Pei fo le sila fia o lo sila le whainga malo Leono toe whaongai non malai wa lele whangalii, mo fe malanga inga ma Amerika Samoa. O tala ia mai Samoa mo le whai unga neiva yaso, manu te lina fōwhanga la whenga ei mal tātu o tuno, whasoi fōia. Talo whalawa o telefoni mai Samoa mo le whai unga neiva yaso. O toe whao popoa so mo le teu ngol polo inga mo whalawe te tupu whaafua sei, o le wha mai o COVID-19 furupiva, mai ole a mata wha maluina le wha o wino le biliota mo le wha alinga wha se le longa o wha.
E toi whaatalo whātol whapoponga o talafau ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai au. Ua whaopopo ina lava fe ese a inga e whaatatau Shelley Bay Wellington ina ua te ina ia tangata te ele whaatanunga le pule ngā nuu ina ia o ese ele o tutusa fo ifina ngā lo sui o le pule ngā nuu ile mata upo ona e to ofitu sui fai pule au fie le pule nuu o lo ofesilingi ia malu i tauina le whai unga le pule sili e tāpuni ele vaenga leo lo i ele vaenga te ona o tūlanga tau le soifua maloloina malo lātou saunga le mō na māua le pule ngā nuu le asbestos e te tono fale ma le palapala le e lo lātou whanua o lo o awhi e te tonu o le lau ele le whaiele ngā alwenga masao foina tu waiseisi tu e sifi iai le au te e to ofitu ni sui le pule ngā nuu o saini mo staru sangaina ia whaiti tia le tu le e iai le tapu maolo ta ita ina Sean Rush le olo o atu ngalu i le ono a whaina o tangata peitai e te e iai Jiol Day le fuafuanga peona ia ta ua e le iwa aila vai se pule ngā nuu ua lātou ta o whaatau wa aina se whai unga e whaia le pule sili. Ona o le tūlanga tau le saunga le mōra soifua maloloina i se emaili na saufi atu i tua na whaali ele tūtou maupea o le pule sili o le pule ngā nuu o Wellington e Barbara McCarroll i lana whai unga. Ua whaaliele whaatonu sili o le soifua maloloina Dr. Ashley Bloomfield o le tūlanga pitu sili o nau ngau ngai mawhai o nau o iai pe atu ue tangata au ki lani lo lātou a ai. O le mawhai leo nau o atu i le sefulu o noa whio tangata ia awhi e le vairusi i le vai aso i le masino Januari peitai. E le o iai le atunu i le taimine i se tūlanga i ono o a ia whai numera te tele. Na ia tā ua le polkalame le leiteo ni sila le tai au na leila. Po ia le whai numera o tangata ua mai atu i pui i au kilani e mawhai ona te talo na tua oi. I whaatustusanga pe ona o iai whaamaumau le taimine e tu sama le lua se lau i le aso tangata e mau le whaamai e o atu le whai unga le masina maulo o anga i atu lava iai le atunu tolu masina e tuana iai o le awa a iai le whaititia i lalo i fo le lua se lau i le aso na sauno Dr. Bloomfield o le ale ise tūlanga i wawe aluai i lunga le whai numero o tangata e awhie le vairusi pe a tatala tua o i o kilani peitai o la whaopopo ina isi vaenga umole atunu e peona wa aiele taimine ele o whaatuatuana i lava i le iwa se 10% le efia au sia mō tangata e mai a umatuita i lua ma o le whautuanga mai le matanga luenga o le seifua maloloina o le anga i le traffic light system e maua le isi pui inga mō tangata i ele aini tui pui na ilo tuunga o le lapata inga lua. O whaalia le malo e whaapea o lo tala noa ma pisinese winga le suinga o le whasosoani le whaatupea le malo totongi mō tangata whainga luenga o le COVID-19 po le wage subsidy i le transitional payments. Pea amata whaamamaluina le polkalame mo le tali atu le COVID-19 le traffic light system. Sa sia atul soi palimia Grant Robertson i le asona na fi pisinisi ma tangata whainga luenga i au nanga tali malo. Whapea i mawhale mailai ti ilana asia singa momoe o kilani talo na loka le a ai. O le ua manino se ta iala mafuafuanga mo o kilani peo na sauno le sui pale mia o le whaatupenga o totongi sa whaapitoe le taimi o le lapata inga tolu ma a mata la le polokalame fōu e au fo i ona sui. O le asolua sifululua o ke topa sa o lātou whaasila i le whai o le suinga a ngai i le transitional payment pe ona sauno ai le sui pale mia. Ua whaalia le te imalele fia o nisi o pule a onga, ona olele ai o sa tau mawhainga e tau fia i mātua le i whaiani tui pui, mai leo o atu i tutono a onga. O le ua mai ani na yaso talo na whaasaina whai a onga ma uwhainga luenga le i whaiani tui pui e tue ngā lulue ai beitai. Ua whautua ina a onga e le matanga luenga, e mawhaia mātua na ulu whale atu i potu a onga ma a waini whaatasinga. Tusa lava, pole ale tūlanga o lātou tui pui. Na tā ua se tasi o onga Māori e matua whaavalevalia lava lea ta iala mai le whetaui. Sa whainga tā te le moa onga Māori o na whaatautaia. Le tū la whono mō whaia onga ma au whainga luenga ma le tū la whono mō tangata e asia siatu pe ona tā ua e rawiri right o se tasi o pulea onga Māori. O le tonu le ua iai, o le awhai lava la tautu la whono, ua mai a fwoi ona tu ilunga o le pā ale a onga, a le i whaia sau tui pui, fina ngalo malie, a wane i o atu i tutonu, na tā ua fwoi le pule a onga Flanshore Road. I tāmaki mā kaurau, e moni e whainga tai le tu la whono o na whaalau te le atu ia inga o le soifua malolo i nei mātua peitai, e matua whaalua whesasia i lava la tau mawhainga,
ma o le whaatanga o tangata ili whaiani tui pui pui i te tono a onga e lamati ai le soifua maloloina o whanau a onga. E to se lawana sfulfitu lau whainga o tangata whauna whaamaoni e le COVID-19 pe ona whailoina ana nafi. Whaatase mani tangata whau se to olua ua whaupopo i le lisi o e ua maali liu o se tinai valu se fulu mona tupo na tausanga ma se tamaiva se fulu mona tupo na tausanga o le tamamatua le sa tausia le whale o tangata maatutua. I Edmonton Meadows Care Home o tangata whau ia na whaamaoni ana nafi le whaamai. E au fia le to se lau whaasfululua i Okelani, to o sfulfitu i Waikato, to o Lemai Northland, ma le to o tasi Bay of Plenty, to o tasi Lakes, whaapea fo i Canterbury, e to o valus fululima tangata o lo tau fia i Whalemai, ona o le COVID-19, e au fia le to ono lo i potu mo ngā se ti ngā ina. Ua mawhaineo na tatala mateu i telefoni fea ai, pēlo lomi fo i, ia whaamaoninga i e loa iwa mai a umatui pui pui, po le My Vaccine Pass, mai mawhai ona kopi mai le My COVID Record, o ana nawhina taunu e le utau tui pui pui o le AstraZeneca, mo ila tau e iei mafua anga i le mawhai ai, ona tui le vaila au le Pfizer. I taalonga, na toe tape e se Nelson aso whasolomona lana i tū lau le Instagram, a o lata ai le taimi e te tau ona o atu iai, ua mai ona whai ona tui o le COVID-19 ina ia mawhai ona iai i tole ni ngala na kalapu o le Melbourne Storm, na o ia le tamata alo le kalapu e le mana o e whailo na tui pui pui. Mai ono au fia le lise o tamata alo mo mwe wha malolo ese mai ma le ta amilu sango le lakapiliki Australia, le olo o mawailo na tutongi e ono se lau fitu se fululi maafeta lai le tau sanga. E te tau i tangata ta alo i Queenselani ma Victoria o na usta ia polo inga le malo, malalato stete ma ia wha mai atu i lua e mawhaiona toleni ma ta alo. E amataina le o ngā tutono te sema toleni ngā aso wha Solomona pe ona ta ua e le storm. Tala whawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. Lau whawhonga le tino tātou telefonu le tai au whafta yatu. Ya malo lava e isi alo Samoa le nga lue la unanga le partners le o te manatua e au te masani le fo isi alo le tu ya ale la tomo fai so ta ia yo na mata no le o le sunga ya sala Henry Samia le o si alo le tu e la unanga le partners ya ona tana no le stemi yo na mo le stala ya no fatu po kala fa te mo fa so le isi nga ngol fa so e fa le anga stangata Fina lo lava yo le atunu na umayo no le tinga ya unanga ni se le family e nai le atunu. Ya o le tu tel tatou le tio ya o le mau o unanga le lem failo atu. O le mau fo le tatou le tio. E le ya mato umale fengo le tio se poto ato me tupu lang ya to. O lo ya nai le atunu uto fa mama fa utanga fa no so ni mai pe o le ngana. Me vena ya mato wale nga o lo ya ile wa ta mai ile tu si pa ia. O le polo kiki, o me whaasaya nisi, whafo mai, ea o le anganu, o lo i nai le atunu, e le o i nei a mātou, whaftai tele lau tau so son. E il whame moe le polo kalame lea ua tā pena mai, e whatanoa, i se tase sui o le official komisina o ni usina o lo i Samoa, i se taimi o tono o le polo kalame leo tala lau lunga leo tā pena mai, ai o le ua maua la vanoa, ma te whaasoa i ma le fionga le minister, ya honorable au pito so o William Sio, e whaftai pēle por karame o le maua o na avanoa e whaasoa mai ai. E le whaina wai lunga o le tātou leina. Ai mō tātou umalawa o lo iai le avanoa mai ainga mai Samoa tu tongi nei pāse sem tu langa pēna. E tātou suile la whatanoa nei lata i se fulu. Ia, e whamui moina, ai whamalo la ufionga le minister whaftai tele molo taimi. Hatara whatu la ufionga pito. O ia. Sano lai to tai atu stemi ona le ua ale tonu malina ya ai la tase pese vai for de temi o tai si fongo lo mo te fai dua a fianga yo le vai ya mar tau pan no to inam dai lo matua le uma wel poto ta to ni vai tau no fa tu po kala me fa mano tau tua
ia toa lo toe Sema maea E ai lo tafa moe moe Paula volta mighty Leu si tai Hai ona ole malosi Potole atamai Aule tata usinga Ia fama oni Ia tausi se ia oiloti Ia leo mo lava no le fionga minsta ia ono bolo pito so William Sio se fa instala le tai out sai foi mal poka la masa so foi manuela o fionga minsta va tal fatu Ia, so foi manuela o songa te fue mal do fi sama malu Ia e o folo fat foi le tanto o tunu lo mo mal tanto poka la meneta o fo pa ia la fainga lo ngale tua tupu mai e o tanto o tunu ho mai matan malo la vat folau fa tai mo ngalo ngale lei fa tai foi mal nei ava noa malo so foi manuela After foi mo te ai la fionga bito te lon ta puane lo fitel no e tanga ta fi fa fonga la fionga ole tu la ngol fa ma ya sa no ye ni so va nga ta pe si le fion family le tu no me se le la tala fio ingel va to ya so fully mo te sema ia ole o alwan pe a nga idunga le fai no me fo tanga ta o fai tu pui or dato sini lava nei tuli loa ia maua umai tu malo tasi le iva full pasene pe siliat fo e foi no mero tangata ua mai a umatu e lua mai tau sanga e sfulu lua nga idunga ona o taltunga lava o le tui nei mfai e ona tau fiofi a fianga matau kia fo o le nei wha wa o le mai tau atu wale na o mātou le wa a fia le wha mai au kilanti le lava ua maua cases ese inu ua tuitua au kilanti ia o tātou la le Pasifika o ana nafile na mai fai numera valsuluiva pasene o le awhai o tangata atu moto le Pasifika ua mai altui mua o lona winga a fai e maua le iva su pasene ua mai altui mua n tātou whaatalitali la ia le si tolu vai aso wa maua ile avano e fai itu ilona lua ia tangata tātou au sia ila ia le iva su pasene i le si tolu vai aso ilumanati ia i tūlanga la na wao te tele. I nei ia o tō i Wellington. Ia o lo o iai nisi fo i o lo o whaatuai pe telenge
fo ile la tu talio avanoa lo tu inatu ai mese I porirua mai nai loa hat ia tau whapena fo I mātou I au kilani ui o lau au sia le iwa 10% I tue malo fa soifo malo lo I ngai tolu I au kilani a o tangata motu lava Pasifika I au kilani la tou ia ele I doi titi lava o le iwa 10% ia pete iane o le fuafuanga ma whatatau le malo e toi loilo umma le tūlanga o iai tu malo I la solua suiva November o le aso lea o lo whaamoe moe e see ai loa au kilanki I le whainga fau lea o le tātou traffic light system o le whainga fau lea o le lanu mea mata lanu molima le lanu momu o le aso fo ila lea o le aso lufu iwa November le ngata o le a see ai au kilanki ma o loa I le lanu momu a o lo le ato I loilo ai fo I po fea o iai tu malo umma o New Zealand ia mafuafua ila ia po le ale lanu e angai iai tangata o isi tu malo o le naunga le sa iai whapea se ilonga e au sia le iwa 10% o le awha I tangata o mai atu I lua o na se e lola il whainga fau ma sa ila bali tautununga e se e au kilani I le langu mumu a o isi I tonu umma New Zealand e se e lanu moli peita iane ona o le ua o le mai isi nuu e tua atu o kilanchi. O le a iloilo ai le vai taimi pe o uma I le lanu moli pe iai niso I tu malo e te tau ona a mata I le lanu momu. Taluai. O le ua sala lau ma pe pesi le whamai. Peila o se talatu na o le fufanga fo I le wai ai. O le aso se furu lima o te sema. I le var su lima o te sema e te tala ai le whioa I mai au kilani. I e tā whao mai ei Wellington e meisi nuu o New Zealand ala whapena fo I ona mauale avanoa e whioa I atuai tangata I tua toa kilani au kilani. Paule mea o le a mo mia I le whaatanga ina ai I le whioa I o tangata mai le aso suli mo te sema. E mo mia se pepa whaamaoni o mai a uma o tui e lua po se pepa fo I whaamaoni ai o whailau siaki ma e te leo whaalua I malema. Ia, o le vala, o le suli mo te sema I le aso su fito Januari, o le a maua I le avanoa le whiowhia iai. Mana tua foi tu fue. O leo ua kaumwhai atu le malo, o kele o lopo o manino I el tātou atunu, o le mea lewa iai, o leo ua kākou se I se whainga fou, e tau te whiowhia ma le mautinoa ma le manino, o leo ua iai le whaamai I tonu o New Zealand e leo mawhai ona tātou tapeina. Paule mea mwhain tātou whaia. O le tāo fiofi ma whaaton tonu ma ia awane I pipisi tele atu I tua. Ma fuangala na lela ua tatala fo I le avanoa e maua I loa ia nei o vaccination certificates po le vaccination pass. O se pepa e whaamaoni ai o oe wa mai a umau tui e lua. Alo. After tele lau whionga o pito mo le whaamal mo mena vaianga lea. O na i le fo ma I le o na puku mai le afo le iwa. Ai, o te loa lele, e te iei tai au I whaamal mo I le whai I le whakasa I polilua. Ia, na tātou whaatasia I nā. Ia. O ratu fo I tātou talno ai la, ia. Ia whaatele, tātou tala tai au wale fo I alu matu whasa launga tai au mauti iei o tai au. Whaatu whenua iei lea. Ia. Ia, wale lei, sai fua loa. Ia, tai la whaatu. Ia, mai albo kalami, o tai au le whai I tātou tui pui pui nei polilua I le whakasa I polilua. Ia, o le la iei fo tātou whenga luenga e live mai whasa launga la. Ia le whionga au pito. Ia, sau I fo I tātou whaatata nonga tai au. Temi nei. E la uta pena mai polkalame tala lau lunga. Ia ili fo ma I lea to I titi whaatasi mai le tātou polkalame. Whaatala no nei nei minute au I luma. Ia whaafitai. July.
Augusto, setembro, october, november, december. January, February, March, April, and May, June, July. January, February, March, April, and May, June, July. Moso sili sili le manongi ta utino mailo ta ofi mausalilo fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la afio o e ayalo ita tu ye o bailo tama tofa ina soifua Lama alif sili le sasala Itu e fa o Samoana E fa ato sinai o anganga Ya te o e sumalete ine tau sala La ula fala wa avea Taluayo e sungale mana mea Pe a fai ua elekea Ia whatalofa atu ma le whaaloa whawhonganga le tunu ni tai au. Whatalofa atu le au whainga runga pa ia le tua tupu mo e o le tunu. Ia ma pa ia lasi o le au whawhonga masani ale si ufonga o le na mua. Ma lo lava le soifo mauma lange ma. Ta whatsasi ma Savalina Kasiano. O ie nafa matato talafo ia staitasi. Ia taltano fo inisio ngā ruengo ni ia stalofa Savalina. Ia, ma no soifo lo fionga masanga toi whatalofa atu fo ile. Malo le au whaafonga nei tai au, malo lava le soifua. Malo mana ia sa utai au nei usu mai, ai motu mo li o kisimasi, ma nei te lua ngā ruenga. Mau e fo le nganga o kisimasi, a lefto a mata le. O le vave o lunga lue ana na whilena vave ina. Nei te, nei te. Mo tato po kalame le tai au nei, olo ia vaenga i fufua. E se taimi o lena whaape e so tai mai a Aisha Verol o le Minister Langolango le o soifua malo loina. Ia stasi fo e level to mai mo ngā ruenga i mo meo wha mai pesi a tonu e au ngā fo e mo sona sao le tato polkalame le tai o nei pe a so tai mai o le to e se furu minuti le se furu o na mo le so tai ngā ma Ella Risati Maris o stasi fo i o alo o le tonu sa Yale University of Victoria ma sa o ia sa so son tele fo tato polkalame le tupulanga i tausanga o mawai ia o loo ngā lue nei i le ofisa o le High Commissioner a New Zealand i Samoa. Ia o le diplomat. Pe o le miti ana e la fia alo le Foreign Affairs, ma i vea ma diplomat. Ia la wai ua o tau laulo na wha moe moe. O le tois fulu la sfulu e tala noa mai i le video calling, mai le tato studio i lalo vai i a ta sesa. Taltano inisi o na tonga ruenga fo i awai pepa ma tūlanga i tau o na wha leia. Ta pena ia mai mo ila tau le malanga mai i le RSE ia manisi o ainga lo isi tseni New Zealand lo malanga mai atele la fa mamlama mal temilia talten no ai ia pe ona i swinga na po kala me mo lo telefoni ila wole ia ona tau filo tatanonga ia ai situ avanoe me so tai mai ai Savalina mane fo ile va ia tu le nei ole i tato po kala me ia tele ana tu winga ia fai ai pe fanga solo fa solo mai ole tele o fofanga il tao ni le vai aso fai ngol vai aso wale pe ole te fa tano wina le so tai au ia le tuinga fo ile i waitangi ru mola ale Pasifika tupulanga talavo mesa tolo mai vas talavo mane wai mane vo le tolo ole le anga i ole tau le astona ia tonu e dito tele ni sianga i pe an fa pe fa tonu
ia wane le o tu mai o le langi le mai va ia tu ai fiolo fo ia le fai ungol vai aso ia mo tato tau ainga o ainga umala mo mo falas ia fa mo le tatan no ia lum fa no o le dei o pui ngola tau e pui fo ia ainga ia Malaysia vaenga le anga i tato o le tau fai le malo ato in New Zealand ina ia aulia au si tato le was food pasini e tau fo nei sau tato Samoa mal Pacifica il fo fanga le ai le anga la o ai si a tia fo to tato ia o le sau le o tato tal no ia lum fa no ina ia fa mole fai o la tutui e foi le drive through vaccination pop-up clinic le i nai i le aso sala, le aso lus futasio novema, le holea le te uminga tuke lau. A tonu e nisi fa peo, la me ufai ninga luenga le sa. Ia le sa e fo le fat o le mau fo le fa malo lo fo Yesu tanga ta mai le sa pati. Ia e tau anta to fa tai fo ia nai o mo le fa te ingi Yesu vai mal benga la ve e tato. Misile na mata Yesu ia fata sele ma le Samoan Catholic Vaccination Clinic ia po le por kalamele o toi pui le pe ta ia la ina le kalisia katoliko i le Hat Valley. Manea el fa linga na mo mai fo ile fionga patele ya maleko. Ola wa uma ona tu ia i male lango ale Pope Francis. Iyo ia male Cardinal in New Zealand John Dew. Ia lona winga o le o tu ato ma le lango tai o le ekalesia mo tangata o le ekalesia e mese fo la alum whanau ina ia o e whaitui o uma fo na whaitui e lua o le o mahe ia vai ia awa pia la o tai e whaitui la mea la inga le whaitui o tangata o aulutu ia mani e tele le ia ala sana e whaatino e fo le vaenga nei loa hat i le lua i le ono ia o lo tadia so stasi e rena fa pena o tupulanga o so sanga tari faisi tui o lo ava no nei o tato no fo tato e fa nga ma no ta wole mai tini ia e pe o le ta fa nga solo lava vaenga io pe o le so sfulu limo o te sema ia o le na talo le nga fo la na fa yo tui ono le o tapo nei mo fa ya o nga ile fa ni tui o tanga ta finga wenga so fo malo loina moni e fai asina fali tono tu langa de ia e tele me o le nau e lofo ina ia sefe ia alu fana wa onga ngai ai tate mafo foi pe fa fe nei pe fa iti tiele numero fa ia onga wa lo ia isi ia tal tununga ele fa yo la tutui ia la to amaftu anga ele mai lo le tato ia afa pela ile foi tu ia le ufe mai te taua ona foi la tu tui ai de tu o tu tono le o le faleaonga ia o le foi la wa isi ia onga pe fa fela ma tu o to miti o to va to miti onga pe talia le watu le matu ele foi tui maliela ile onga pese ia onga ma odi mo la wa ila tu a tuina foi el malo fai unga la foi la tu fai unga tu langa fa pe o lai mana tu la to i pui a to ia whanau ia mai ia loinga la whai la tu la whono e sa fo ila multanga te matua watu tonu matua tu tonu le aunga ia i te lea alfa le tonu le iai a wha peo matua e le tui lona winga a fia la to le whale ia fia matamiti la mamuli atu le aunga ia ona pisi e lo le mana ista miti i te lea la le ngalwenga e tau whai ina ia pui o mai tato ole atunu ole metonu ale tauna mafo fawati de tato uma ia le o tau fisiri pe tauna faistui mava ai afianga ole ainga afianga tangata lau tele ina ia ngā lulu e whaatasi whaafingofia awai ole owa ia tuinu ule isia mani ma Polani ma isi Austria nuuna ia ole o tele na o toi pesi whaamai ne o whaitau mafe tangata lai afia straightasi yo isi le o faia la tu la fono o mato i fasa ne te fo i tanga te le faintui yo te ne lopo la me la oi a faitau e de faitau wa faitau miliona le a fa tanga te loina la fa no fol fa le sande e alu fa fo o le mato te le al fa le tonu le isi ia a fu mai fo ila i tu mai tono New Zealand a fa pe la o tu le sos fu limo te sema tatala lo ia poda sia po me faina fe wa i mai fa fo ia
o te le lopo i le le si pito no o Maori i le ai whapea. Ia a whapea ua mana o le tala toa o i leo o Kilani. Ia sili lole tu lofo ia. Mai nei mo meo tanga vo i e tu ua ia tino mali o tangata. Body bags. Ia no winga pe o lato whailo na o lafo i e pole i si o lato i tu malo i tangata. O na leile o tele tangata i le i whaia ni tu i puipu. Ia. O le tūranga tōnua na o le whaia sina whainga tāo toa i ngā fuwhanga nei i le wawa ai fo i le whaa i le monitoring. Ia po le puipuinga ma le wawa ai ngā lelei. Awai e le lope whawhea na no leo i talanga o poras nei. Ia o le si atatala nei e le lopo le ale tūranga la e le special whamai. Awa atato wai mele mo inu titele ia. Ta tala o si lau toi tapuni atua. Ono o mena ta tala loa wawe na pisi whamai. Ia wa atu le ropo lale ia toi tapuni. O le mena le tau whale malo ina ia whaifofole le awa nei tato o tala tapuni, tala tapuni. Ia ai pe ua te le ale atu nu ule ua le lava waa fo ua inga le malo tau ona tala mai. Ia le no fo polita to ata tala nei la o lale me tupu. Sa o le. Wa fasili na le tau fasili le fo mai le no mai. Po o lava le tapinanga le malo e whaani o leo mo le taimi e la o to te le whale mai pa o na PCL to te le New Zealand. Ia sa wale pe vato e lua se lau na le lua se lau valu se fulu iwa. Moenga ia i poto ia. Lea whai o moenga le ICU e le tai ngā whatia moenga ia le to te leo tangata pa o ina pisi wha mai. Pei o le vaenga le na wawa ai tuto o i le malo. Nā lai fo ina nau ina ia tāpunia ia awene i wawale pisi wha mai ai o tangata le tūlanga o ngonga lea. E mo mea le i tono le ICU. Ia o lea na visiri ia le minista o le soi fo malo ina e wha mai. O lea wa ina ngā luenga lea o whaatino e pe whai ina ia whaadua ina le numero na. Ia awa pe lima se lau mo tuku ia muenga le wha moe a watu nei a whetangata. O whiala me la ata tia i stangata. Mo ilele ia ai pe o te le ale ngā luenga le tau whai le tūranga lea. Na. Ia, a tono wawa atu fo inisio reporti af masanga ili nei fo iwa yaso. Ia o lo o whanga solo o le tūlanga le tamai tai te inisi fo ili a saina le. Yo o le si mea na. Ia a tato wawa ai fo i o le. Me mana ia ne le o tano mai vaenga le ia saina. Mana ia o le ova atu na ia le fsota i ngā ai fo ia saina ma Amerika ia pete fo tele na ese ia la to ia pe le wa mata no tata no ma mata fo ia ni so fa fitau li fo ia wa to file mu va ia to file mu fo le la ai a pe fa ia ona fo tele fo le fa le to on me ma ese ina pa ia e na o tele le Palestina le ia se e fa le ngale ngo saina pe tele ani nan tupe lo le malo e le au mul mawina me tupu i le tangata le ona le alipapa ia check ma fai le lo le to va ia le foto tau lo ale wo va ia tu tele fo le swing o fa tu nga ngona ni pisinisi ia le na va ia tu tata no le Evergrande grant ia o le wo fai le wo mo fa polo inga ele fo le authorities pol malo ia tangata le tu ona le alwe fata o motele o loa ai mai tupe ave tongi o pit mani tele foi ngo me a fa pena fo le mele foi nei ia wa nei a fai wa ngau le pisinisi le tongi na tangata fo ia le o fai nga benga ai le to mo ni tupe ia na nga wa ya le ya la o le ya tangata le a o singa la va ia e de ai la e tuli o le malo al fata o seta ai mai tupe ave tongi o pit o le fisidi le na fisidi mai nei steine ia aina faisa na ia post po le tu ulunga se fasa la longa ia tek no si foi fa nei no po ai sa ia si fa pe o le malo sa faini winga tale le tale fenga ia ai na umalona faila na post na le to va ia foi ai vo ave fa la firma lo le mana o ale malo va tu se me to fa le ngai ngol malo ia o to inga winga na le pe foi adia ai seina pe le talia le laulang ia o fainga na matuna fa seina a tu ia tu manga seina ia se foi tu manga i si la e tau sia ia wale
O tele na langlanga fina ngalo tangata i tono sosi te nisi wa tamaita i saina le te nisi pe mawalunga San pole tamaita i saina mawalunga le lon tona mo la bantola i mai te nisi tono le tono. Ya tono winga ye tau fo ina mata i tuela tono no fo i saina ye angan malo le ni pe de mana ole malo se me fa le ngai le ngole malo pe fisili ani tangata fa i pisinisi malo ya. Foi ele fufuanga. Alo, va atu I tupe ia popolo fiti ma wai I fale fo ia fa atau fa yes tele a fa atau atu I tono le si kota le o mai lasu. No la to mun fa atau fale mani foi pe si ai ngo mun fa atau fale tan normal pokala mel fa so tu fue ma la to. Awai mun ma wina ile odi mani tau sanga tan wai na si tinga o si tia ia tau fale. Mo ila tau na fa tau fale te mo pole fits full valse full ina fa tau te tau ma wala lo ia te lo fa tau te mini te lo fale na ia walu miliona tala ia la o mo wa nei su nga fo le call logic il company le o fa tasi fa mo mo ngani ia ma tu ina mai la tau e te la le va le va wa fe tau se la wa fe le polo fiti o fale ia pa fa tau te mini ia tau se la wa fe o le tau na le si fale sa ia se tau sanga tau ale o polo fitia al tanga tale fa tau ne le fale ape o lo fale le ne future la wa fil tau atu lo market e tele na ma fai ona o si ele tau se la wa fa popole o nge fa tau o le miliona montu o tau nga fale tele o fale le ne wuli to ne ma e o la ne po le o mo lunga fu tau talo fai nei tupulanga a wa pe o to tele na o si la o to yo no format o tau se fe tupe e to e ti posipe fa ma waia ni ala to fale tau le tau te lo e ta o sul fa tau ma fa tau to tele fa tau ai nga ulto yo to tasi pe to lo wai le ma fa ti to ni tanga tele ti posile mana mi a ai tau na pulpuli fa tasi ma fa fu fuanga ai nga fa le si to ni ona fa tasi le ma sa fanga ye to ni le ina ia ma fa ye ona mo le mo kesi ya la so va vai tu langa le Australia le pale mia foi Australia mal tu langa la to fu fa nga malo ele taimi nei ma ni tele lo fa no longo fu il pale mia Australia mai will give the Australia kusa to vatu Australia tangata ai tu so la walu fa ma dia tangata ina solutse a le ana tamu fa umale malo e fa tu ia tangata Alia ia la ufa pesi ia le wa matana faila na palota o faila campaign ni palota tangata ia pa le taimi pe o wingo Donald Trump take America back e fa pena ia take Australia back ia pe o le ufa nga fa pe le fa mo le ia ni o se va enga le fo ilo ia istangata ia ade o fainga ia fa polkiki ia ia msalole na le fa chan fo ile si vala wa aton fa o le se i ta mai sa to pese le ona so ta ia tu lole ia ta to ma lole po sa uni mai on ma lole tan longa ma ila risati maris
Ia, toi whatalo whatu le tino o leo o mole sota inga le video call I Samoa I le studio I Lalo Vaia, ta Sisalem Sam. O lo i le tato malo o Ella Risati Maris. Taltan no foi inisi o ngā ruenga lo whenga I mai lato o foi Ella pen o tano atu stasi foi o alo whanau sa ini wuli toni le Victoria University sa tele na yelo na sa o tato por kalame tupulang televo ya le o mawa tu nei o le o sa mo whainga ruenga le official ai komisin komisia a New Zealand. Ya, to ane se I taltan no atu ya Ella o le rei Ella talofa malo talofa malo soifo manuia la fionga masanga a fo I o le taimi muni tatala no sa eno futa tafa o tono studio a leo e tafa sanga ia tano mo Samoa yo ava no le au mawa fo ia malo male fo I fa a mo va tu fa malo tato office ya o le ai e faima fa manatu la o fo sa tono Samoa Capital Radio I tau sanga o tuana ia o e whaafoina le polkalame al tupulanga talavo. A leo te mantua I le taimi tatare noa e sa fasili atu po le aia o whaamoimonga mo lumanai. Ai whamai o e te whiwhainga luenga le Ministry of Foreign Affairs. Ia nā ruaula I te o e vidi mai lisi aso mai tau mai o oela o maula o appointment I le Foreign Affairs. Ai o lisi taimi e vidi mai whamai o oela leo o maula no te whainga luenga le Official Commissioner New Zealand Samoa. Ia leo o diplomat. Mana I tele a? Ana ia tele. Ia le ali I mea uma. Malo. Ela o le sa te anoa I tūlanga o iai ngā ruenga o lo e ngā rua I Samoa le taimi nei. E ia talu I o le e a fo e close ale borders I wao o New Zealand ma manisi o a mese fo I o tau Samoa wanai sa wa o tau le COVID. Ia na ia fufuanga wa malo o mātou le nei. O le wanta manatu tuain te tala pora se mātou atu I mātou Samoa. Tua le vai rusi na mātou e atu. O ani ngā ruenga o pisia I nā ele teni taimi. Ia ai le ia vātua se whamatalanga. Ia whaatalo whātu le pa ia lo whaafonganga Samoa. A whenga ruenga pa ia le atua I so se whata whaitaulanga. Ta māma tina matutua. Mai nā tau uma o lo o mawhaiona maua tato poro kalameneita e au. Ia whaftaila wa mo le whaafesili af masanga. I o le taimi nei, e vā lava ia whainga malanga mai New Zealand na I nei Samoa, ia ona fo ia puipuinga o Samoa mai wha mai. O le vai aso na tua nai, le aso se furu tolu o September o November, na sawa ile malanga to do se la mon tupu na mai ai. Ia e o mai la fo I quarantine, ia se ilonga fo ia wo umale quarantine, ia ftama fai ilona tilo a mai se siva alele. Ia taimi nei lo fu Samoa le aso fa o te sema, mala so se fulu valu te sema e toyo mai inisi malanga ia au lo ia ai inga o tangata malanga mai e le ofa pe o matala le poda o mafaina so se sina sau to el watu to sau to el watu taimi nei wana o sit sini Samoa e au mau nei Samoa mafaina malanga mai e le ofa tanga ina foi malanga pupu po tafaonga a tonua e alu o le talonga ia matsa tau sanga fo ona mawhai ilona, mai nisi o tato tangata I nei Samoa, tato tangata ia o mau New Zealand, mai si atunu, e o mai a tawhawhau mai, asi ainga. Ia ona toi taliu atula ia I New Zealand. Malo, mana ia. O le taimi nei, o lo o ia malanga nai mai e tangata RSE, wha mai taimi, o lo mawhai ona malanga mai tangata le Samoa, o lo ia la to sini New Zealand. O le sa o lea, ela? Ia, o le taimi nei, o lo o ta pena le au malanga lona tolu o le RSE, talo mai le amatanga o le quarantine free travel po o whainga malanga ia au noa manoa tanga maasani o le whaano foesea. O le aso lulu o tuanai, na so se fulu fitu na watu aile siwa alele a tongi pau e watu ai au whainga luenga whaavai taimi. E toa lua se lau, ono se fulu ma le tolu, I la tona whaamanuia ina nea wanoa, la lawa malanga tini e sila, ala so sa nei foi o le tapena ile si va fuafua to lua se lau fitus fulu mon tupu pa se va o malanga la io malanga tongi pau o malanga la fa tonu mai ia company e anga ia au whenga luenga
ia ole va muli ale tongi pa ole tau sanga nge ia no titiro lo ia se fufa ma tau sanga fu O mo meo charter flights na te tongi ele au company orchard. ia charter flights malanga tongi pa ole charter ele industry po company ana ia au finga luenga ai whaatupe tangata le malanga mai e tau apu pe ngaluenga ia i lona pasese pe te tongi mo fo ala tau. E to tongi mai ia le industry po company ia ana au finga luenga tu sa ole ngaluenga o nei tangata ia le whamanu ia ina i nei avan noa o le lato sao ile malanga o le watu whenga duenga ngro watu whenga duenga lo ia au isi umama me ta pena mai lato company ia fa pe for office ni usila ta pena lato pe pa fai malanga ia ai mafai longa pa ia toi ni sila whenga duenga lo wa le toi atu toi quarantine per mesa ia ia e to tele nei tangata i whaatupe ai ngai nei whafo lato pasese. o te tali tonu nei tangata o na o tangata ia le mawa no e malanga tua i va commercial po va ia va tu sa o New Zealand le a mai nei Samoa e fai malanga tua i o tatu tangata i New Zealand e tele ala wa le at fa malama tili pea o te me nei e lua tu enga malanga i o ese mai Samoa o malanga tongi pau ia le au whenga luenga fa vai taimi ia malanga ia o mawhai e taimi nei o na malanga tuai ia o tātou ia tangata e sitseni New Zealand no fumau New Zealand fa peteanga va e mawhai ana e arui va alele ia o na lauma matala mele poda New Zealand mo oto ia o nei tangata la ia leo i va ia ese ma va tongi pau ia e tele alau a inga i New Zealand sosoani mai e whaatupe ia pasese o malanga ia mai salau na to tele o whana witi whanau tupulanga. Ia o whamanuina i le tūlanga le whaariri wa tōla tō ainga i New Zealand. Ia o nala e mautewa ai ei la e tāpena mai ai New Zealand pa sesio nei tamaiti. O ani tu i tau o le ngaluenga o iei nei i malanga ia mo tō ofisa i Samoa. Whaftai a whamasanga mo le whaafesit e tele alu i tau. Ono le taimi nei, o le taimi mua nei wa mawhai ona whioa i atu tangata au noa manoa tanga o le quarantine a meisia mai nei Samoa o Tonga o Vanuatu. Le ana ta amata mai la sovalu o Novema ona whaatanga to inga malanga whapea. Ia e tele ala aia inga o malanga e le whapea o quarantine free ma le ia ila i oni aia inga mo tangata malanga. E tolu ia conditions po tūlanga e tatau o na usta ia tangata malanga ai le i malanga tuni usila. Ia pe ona matuwa ai le malanga mua na to e se atu le aso to nai o tua nai. O la ia i fo ia inga ia masani ai o to tele na fai malanga e lau tele o sila fia ai inga e no atu le tapena i lela ia malai valele. Ia na tua ia i lole whainga le check-in ma tua i fo ina na e sele valele le aso to nai. E pe la le o te whaftai lana mo fesili, ona o se fia soso atu fo i lea i tatou a inga i whafo ai mai se fo i au i lato ma whaiona mo me tatou whaasala launga. E soso ane i tatou a inga i nei, o lea fo i e ave o matou whaasala launga i nei i Samoa, i nisi fo i o media i nei, i ma whaiona ave i tole message, wha mole tau tua nā ma oe ai a inga whainga malanga, ai e tele i susu atu malai wa alele lasto nai, e wha whaingo whienga nuwenga malai wa alele, i mai matou fo i o whaima suira ofisa malai wa alele. Le alau te mausiava no whamana mole a whamasanga se i tau wha lawa i tele ai tūlanga ia ma ai inga ia tau no sta ia whamana mole. Ia, tau no. Ia e tolu tūlanga po ai inga tau no sta ia tangata whaimalanga mua. Ia mai e uma tui pui COVID-19 fumale iwa. Ia e sau po i le malaiwa lele tu atu ma vatolo vaccination card po se proof wa umana whaia tui pui. Ona esiaki a le mawhaina a vatula vaccination card e le mawhaina e board le wa alele o le tula fono na lewa i taimi nei i whemalanga inga i le wau New Zealand Samoa esiaki la le check-in counter po le New Zealand ia lo vaccination card ia ato umafo ia whamaumanga i lunga lo card o le aso na whaia i o tui o le ingore tui wo whai ia ma le stamp o le matanga leanga soi fumalo loina whapeo New Zealand sawa i lau card tawana ia tatou vaenga na whamana mole i lunga le card o le aiainga longa lua ia a tole se fulu faaso o e au mau i nei i Samoa po toke lau a e te le i whaimalanga tu New Zealand tu sa e whatatau la i nei suia e malanga mai America Samoa
na mai la ia ele ato se fulfa so atu la ia New Zealand ele e fatanga la tu ainga malanga fapena ta wana malanga mai au mau nei mo se fulfa so pe sili atu ia ona futua tilo tilo ele la ia fe malanga tu New Zealand o le mafuanga ia o le taimi nei ele o ia se fe nga New Zealand ma tutuila ele o ia fo i se fe nga New Zealand ma se atu e se ma Samoa o Tonga o Vanuatu ia ma to elau ona lai o le la tala mai to elau I a whapela e te malanga mai Amerika Samoa e tautuana maoe ia maualo se fulufa so nei Samoa a e te le itama whai te malanga I New Zealand wa e tau fia lau malanga o tūlanga uma ia e ia le process ia po le whaatūlanga ina fo ia mātua ia mātua vama le ofisa Samoa e si ake nei tūlanga whape ia mautinoa ua ausia uma tangata ia inga ia tolu whatua mawhai e iloa ona check in le vale lele ma whai malanga tu New Zealand o le ai inga lona tolu e whaatatau lea i le Britania o se upenga te whailangi mana o mea ona le stala o mai pa seseia o sauni malanga I New Zealand a whapeo e sauni te malanga e mana o mea lo le stala I lunga le na maira e mawhai ai ona tuu ai o details po oni au whaamaumanga o le mea o le e anga I atu ai I New Zealand o le tuatu si le ainga I te iai o le numera telefoni ia o le emaili foi e whaawhaingo fia sota inga malo New Zealand pe a e foi atu New Zealand o le mafuanga ngalenga whai le registration e fuafua pe a whapea o e suatun malawa le New Zealand ai mau atu I se case o le COVID sa lata I le mea o atu iai e whaingo fia na sota I atu matanga luenga le soifua malolo ina New Zealand e su oi malongo atu oi ia mawhai e foi na whai o tapenanga maasani a tato I New Zealand pe a whapea wa mawale wa masalo mir COVID po wala talata na isesi wa confirm mai po mautino mai wa mawale fa mai tu sao ai inga ye tolu lea mau te tama fai e fa ala wiloa tui ina tangata malanga ona le taime te sua tuen malava alele e fesilia tuale airline wa uma ona faio tui pui fa mole a mele proof a mele card se isiaki wa uma e te mautino wa e nei sa mo se furufa so te lei fai malanga ia o tulanga foi na e foi amato ia poro kalamero fai mare ofisa Samoa e siaki ai ia o fesili lona tolu wa uma na ele stala ilunga na maira a whapela te le stala ele mawhaiona e check in ia mi sei foi leva mai mauna pa sese e tari tonu manino atu se o matalanga masanga malo whaftai o inei e mawhai o na siaki o ele NHI number e mwhai na siaki o le NHI number a e o sa o ava ai le tada peisa le whale mai pe whapei o na ilo la ia po o umana whai lau e se tūlanga whapena o mawai nai Samoa ia ile ale tule af masa le no ofisile foi o nei New Zealand e mawhai na siaki sa o ai le database foi le whale mai le National Health in na mawai le po umana whai o tui ia o nā pe whalangolango le pepa le watu o luma a watu o umana na whaamania ia wa pasia o sauna ia e mawhai foi ana siaki nei database ia e link e konge ki a database New Zealand Samoa e me se ala siaki nga pe whape malia o le whai motu le leina tarusia o maua le leile le fesili af masanga ai o le stalo mana mai ra siaki mai New Zealand e wha mautino mai foi New Zealand o malanga tangata o inei Samoa o te tono o langa i oile ngarulue le matanga rem se fumaran e database foi le whaapea ia mawhai ona wha mau ia mai se ala le vaccination card ma details all over tui pui mo le lei whaftai o fisini muli ia whaftai nau mawatu o le fisini muli le quota o whanga solo le quota pe o ta au filte mine o no COVID mana ia te fesit te rore fesili numero tasi ana to o tele o tato tangata i nei ia o le taimi nei ia o na o la to e anga vai malanga New Zealand o le whaupunga la le a mai le malo New Zealand mo malanga i quarantine free travel
A ta utanga tianga va e au fia ai le citizeni New Zealand o le nofo mau New Zealand, citizeni ma le nofo mau Australia. Mai la tō o lo iai le visa le ta o le critical purpose o le visa la lea, o le visa whapitoa o le vai taimi ner ko viti. Ona o lai ta puni po New Zealand, a ta o le critical purpose, o lo iai se mafo anga ta tau lava, ona e la twa New Zealand, e mawhai ona e urufale a twa New Zealand, e whaatei ingana po ona o se mai, po se, ia o se mai mana o miele tong fiti, e o mawala ina i Samoa. Ia o mawhai lona e au sia le visa le critical purpose. Ai talu ona matala le quarantine free travel, wai mai tau atu le amatanga o le whaanga salonga quarantine free travel. Ia wana o au piki na o nei tangata au whengaruenga ia whawai taimi sa mawhaiona nga wa ai travel ia quarantine free. Ia taimi nei o matala na itu anga wa ai lona i sui ia. Ai anga wa ai fo ila tau o lo o mia le visa no for Mau New Zealand. Ai sa whamanuia ina lai lau le kota i tua atu la tau sango tua nai. Se i tau whaalawa i tele lai titi. O i la tau umau ma whaiona la tau maua le visa no for Mau. I lalo le kota. Ma o loo valid bea po o loo whaonga ina bea ia la tau travel conditions. A tau travel conditions ona yeile taimi whaatapula ia e tatauan e urufale atua i New Zealand. Ne i te iwa ma i maula o visa. Ia o te ilo so ta e atua le Office of Immigration in New Zealand i nei sui ia. E whailo atua i po o extend le taimi po tu atu i tua le taimi malanga atua i ona tapuni au poda. Po o le mea wa expire le conditions o le so atu la ina i sui ina i tangata i olo o iai le i tūlanga whapea e siakia ne alo visa ia e mautinoa o lo o mawhai i lalo ai inga o lo visa ona e malanga la i lalo quarantine free travel o i lato umala na i totono lato ingo le kota i tausano tuanai whaasolo mai ala ia o taimi nei ia e le o mawhai ona malanga ona laile i issue le visa sa ta ofia be ona sila fia to tere sa ta ofia processing o visa le Immigration New Zealand ona o le tapunia le tato borders in New Zealand a tono o te iloa o walata mai le taimi to matala ai ia e to ilongo atuata to tangata ia tato no fosila fia ai Malo, era whaftai tele, whaftai mo lawa noa fo umwhaito tata noa. Me siri nai, wawai atu i o fōringa nai te soi fua lau le lei Samoa mana. Ian mawhan whana o Samoa, ia o tatonu fōina maulau parolo tanga parolo taruai. Ai Moses taimi tō tata noa, ia watu lawa noa ne whaisau saunoanga munimuri, ia na wha mutaile o tata noanga, whaftai. Ia, whawhitai la masanga le anganga whawhitai mo le atoa i lau fionga ia whapema malu le ofisa le tato wala leo ia whawhitai le atoa i mau i fōina ia wanoa tato te ngāru roi whaatasi ai ia so tau awa tua i fōina luenga lo ia nga i aito ofisa ia mai se fōi o mātou e nei tamo whainga tato tangata ia atona to ia se taimi tate toi whailoa i ai ai mo le atoa le anganga whawhitai fōi Samoa mo lau whafonga nei tae au ia au se upu fōi po se talo wa sasi ia la fōi le ainga ia tato toi whailoa i pēi le alofa le atua whawhitai lava mo loa wanoa masanga Aso ia manue for the weekend so fua ia o le tato tanonga na li mani ia maila e pe ona whailo te fo i lona ia fo i sao se le tato le tio ia na wanga nui sa mo le officio lai komisina New Zealand ia na fo utau tuo tato tangata i tutonu na vo sa mo i New Zealand e tau tuo tangata Pasifika ine ia o elana i sao no mai i o sa mo le polkalami atonu o le wa avela vanole mo to telo tato tangata fie mamlamu le tūlanga o ia i whimalanga inga le vā sa mo New Zealand ia na ua maua ma o tau na maua le awano i kouta ia na fuftau whaamamlama mai ela. La ua umansilta no e steimi to tano whaamamlama atili nisi o vaenga ni nisi o tato polkala me i le anga i luma. Ia ai se i vavai fo i ta mani pesere ia o na to e matalta no ato le masabdina whaataila. Mai sa pe, reo le ki ona, no na malulu. Man
Toi fatalo fatul fa fonga le tunu toi fa volta to por klame le vo toi fa tasi mai sabalina ta po fo ni va yaso sabalina ya mane fo fa no ya ele Samoa o te lo twaile ha lo fa Samoa ta tele ele so pe ya sta tan so fu mo la Samoa tenen fa na mo so fu ni New Zealand se man ya fa pe o mota to mi tia o si fa na nei no le ya nga mat ai matua o lusu ta sto sa un tau le lo fa Samoa ya wa tili la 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 wa so fu ya ele manga lo Samoa mana ya te e mana i fo ele o sila fia nei tanga ia vai nga tawa ia mole mo tanga ta toi fo im fai malanga mai ia le nga tai le kota le na sila mai fo inisi ole malo la fa fo ai o le tatou te vesi la vai le covid ia ai ia polls po o fesili fo ia fesili ngele atono o e au nanga ia la to te faisa ile linga po fe ia o mafuli ile lango le tono taimi nei fai nga malo o vai nga fai o lo tono le parliament ne foi la sa ile linga talo inele o va tu pe o tau pa o ne alistao te sinda man Elena o Jacinda o palemia uma o Palestine o tai o malo o lo a faina o fo o sia mani sa tau la vei fo ia vei Australia o Polani o Austria o le tele o no lo a fia a va fo I no Asia o me atas o le fanga le covid le ye ni e le ngata o lucia ia o si sa palemia ai fa e mo palo to o Donald Trump o le si mea na fa ina Donald Trump o le ango no va i o le virusi e fa pena mai sta o malo o no le tulanga le ye atonu mo le va ai ata to fo le lau tele mata fa pene o isi tangata a fa pe o le fa pisinisi au kilani se fulu va yaso su tasi o loka ele ai o isi pisinisi ta punia mo to ele fifia ne malo e tele o manatu e tele o ma fo le virusi le wa le na tupul me a te ma fo oile fa i tonu ia le inta puni le ia oile e palasi ele le tele o le ma ia o to ta ma e tangata ave o mata wa mo o mal palmia o la tau fa ia ma la tau fa nga malo ile me e tal fe ngai mo New Zealand alfa la ele fa penal ma fo tangata to tele ata to ai fo solo te e fa i tangata e anti-vax po la to ye le mana fa le tui e o la tau fa le malo e fa le awala e pui mai tato ia la tu la to fa misel malo ia no fo le o fa ngo to inga e su ia la mala ngono tangata e le no la to ye fa solo te a tangata e a fia fo o la fa pisi nisi New Zealand atoa ia o nisi le o fia le fa ngo te inga le ia nei ia saulo le to inga ilo longa le ia wa le de fo ia maka pol tu langon malo a tonu tanu si e one panic le malo la o ai me ta fa peni awa so si ta ia e mo to inga ai tau la ipe fa ia la to le me mal fa ma oni me si la fia la to le li ia ma te talo a tonu e o tu tau zangol palo ta o to e foi uma e wa mangalo foi si me tu wa o le si e me short memory e o tu lista usanga fia na ngalo ale men tu punei ya o le si e o tu ala tu o le fa e na palo tale le fia malo o ni start e ta o mi sa le ya o i sheli pe yo va tu pe o fa telena e ale mata o ple vesi le bao pulenga no mtanga ye tike e mali e foi to nga pulenga no mato pulenga no reisa auto e fai le CEO le tom ai no fo le pulenu e se fo la le tom e sa tanu nga lu fa ta se pe o le simena le wa tangi i e se me la nga i le ma fo le pulenu e se me la ta fo le pulenga no sa tanu tala no fa le la to ma e va e to yo la nga lu fa ta si ya sa o yele va inga le taisa yele amia sola yo le o no foi si fa ta ulalo mo treaty settlement ma la to fa pe o le vai ya mal to te lo istanga to fo yo mai fa mai ede a wai ma to le fa ngo to mu ya ede se ta ona yo lo no inga le fo la va ai meni o iwi a mo tanga ta fo ya maudi poi tonu ai ele pule o mene o le fa ia to la to o mo fa tonu ai mai fu la u la tia mai o le la to ye te ele ye la to no ngone tonu ni le fa ngo tonu ni malo
Ia, a tono se tūlanga whiwhia mō nei a inga o tangata po ia sa mali leo le na wapale mai na pai kuiwa. Wai pio se whaasisilanga na pe whate ia ere, pe whaafose i fo ili whaingo se polfolang, po se whaasisilanga le a le tanga luinga leo leo le na whai le awa leo le po le aso lulu e le aso nei le na. Pona si ele tūlanga ho ele la tau su enga ma wa ainga ua iai fo i tutono le maina. O te le malama po le atonu ale matini mena le toi whai le tala lea leo leo. Wa umana sa o le la tāpuni e ngā luenga. Ale o mai la tauto e mai a po la le taimi o le fsiri leo fsiri. Ana fia tonu ana mloa i leo leo le mta le whainga lea. Na whai le taimi lea a whai suenga po le mea o whai wa umana tāpuni e le malo alo ia le ngā luenga. O le lau mai ne o toi whawhango i la ngono tangata. La mena le fa o penga benga o tono mai fa fotino mo liu tanga tani. E ole la to vesi ne to lo ia mo to ia nga lu nga le to mai te mine mena le to fsiri po la tono le te mina mo e le le va inga le. Pena mo ai le fail fulanga al malo la ta filo le. Wa ana fa pe na loa ai le yo le te mina. O lona winga la le amana ia al malo se fautuanga mai le tona fa ilo le mele. O fasiri na fasiri tanga to ina mta ku ne ia o pe la langa ni mana to tanga tau no le mo ma to o si la ai nga ia la o te botalia la to me sili le o tali tonu na o lo atu ia wa ni si o mali di tanga tani ia o si la fo mai le o la o lo atu la me de o lo tonu mai fa fo si tanuli yo le la tele mo singa benga fa yo no ia le na ia o le vai aso nei tatu tano so la manem tapo nsanga e pe o no to le al to fa pulam to fa manatu pe o no va so nei le fa ta o no sila fia i le pui nga vo i me o ta fa se lunga yo o le termina la telefon e le tele yo fa mai le pasola e mai aso o ma pe ta if lima ya na le sa wa tanga o ia tape delete mo o tau e uma telefoni le fa ngale Android o le foldinga mai o la to uma na o le a fia le mta upule o ma fai o no so fa ia telefoni le fa ngale Android ele la veila ele la vetele Apple ava pe o fa ngale iPhone o ela na tau fi o a o le Android le uti nga ina tele o la tau fa fi tau le e sa fia foi la e faingo fia mo cyber security mta upule o le pui ngo tato mai so ta inga fa ne ono po e o le o tele na ia molimau ma mo foi le mo wane e to tele na tanga tele to bank account e tau fa abalia isi o le si se tia ngo fia o le fautuanga mo tato a fesidia tsesia o e polala o pen number pa video tsesia telefoni pe immediate fo ya o pe texter a fa pe mai ai o le wa ma lo le tu pelea ai mai la o account number ma la pin number se tu tu o le ve wa va tu lo ia wa a lo tanga ta ave o tu pe ele tu tu stupid a tu no le fa fango fianga na o le mta o pule a woni e ve la o password po la pin number a woni e ve la o account number se si ai video tia o pe text pe email o si to inga fa se le mo wala telefonia e fa mai a o e te alu le numero le a e tango o mi kilo le website le e lua e mo wala to o e a fa popo e mai si fa mo le fsiri mai a o e ona ti le tu sa no fo tala tu lo tu stupefa ia le alu lo e pule o e pola me firme ave na tu sa mo le mu yo ave mo fo o le no fo tala ia le ale bia e fsiri tu lo e mo lo atu tupe au wane to tano tango tu la lo telefoni telefita no le mta e me se foi la mo ia nei tangata mat tu be tangata ia le vili la telefoni le fani nei tangata mat tu ia ma fa sino ia nei tangata nei sila to na fa ina wai pe ole si vai ala mai tau longo nei tangata mat tu fa tala ia ole tu langa na le ia atonu e mane foi le to fa manatu nei taimi o lo be visita to le covid o lo le finga yo itanga ala nga yo solo fe wa solo le nga o lu mo le internet ya tau foi o lo ina le lo se virus e ma fu e de lo se covid lungo ya na o lo e fe wa solo i ma mi so o le la fa muta i tapo kala mela ile si fono le a mo fa fo nga le tino ya le o mo tu le no le na mo le telefoni
E le tatou malo le ne tu e amata tu le polkalame ia a Aisha Vero. Ia o la o sa ele fono fana tinati lana to mo mi il ta o nana le mfa intano. Asa fisidi wa o istanga ta lava folto mai many pandemics. No fisidi ai. Po le ase si tu ai nga fa mai. E sidi atu lo COVID le numero tasi nei wa le tata no le si polkalame le Spanish flu. Ile tasiva lulena fia Samoa. Ia to tele over 5 milion e tangata na mali liu na pe fia ele ale no fia sidi pola le fatu sanga ala to i mta ufa pe numero tasi le virusi le ni ta to po pe tasi ma pe tu sa ia to no sistemi to mo sa no tata no ai amol fa ala tnu to i fa manat what to winga ia fa ni fa ngol vayaso o le la fa sala la live ta to li tiu ta ya o la stonai iei o Mari Manisi foi la fainga renga la iei o vainga ie foi tu inga nei ia mo mai foi le ni fam talanga au fanga solo ia ma foi interview e tu ilunga le tato YouTube ia mai mo mai foi le tunu a fa PTV mo mai tato fa sala longa ia fa malulu wa tu le mo lunga le tasi ono tesi mal tasi fa mo em faina mo lunga le app e mo lunga le YouTube po le Facebook o vainga na tolu mfai ona e mai mo mai ma fa no longo mai foi por kalam ya la tang fai foi la fainga venga tata no atu yam fam tala tu ya lungo le aso ai mo la to lo tang fai fo pe fai de tu ya na le mato talo atu ta fol fina ngalo e vai tu langa tal fianga ia mo le pui o lo ai nga ia mata to uma pe on mena wo ma to fai tui na fa mai loi pui ai mai nga ia o lo ma to fai tui ia tatou la ia de yo tulanga le ia o e fai unga ta sia la tapal den to fa ia o fai tui ia pui fa tasi mo tatou a ole fufuanga ni aso malanga et fo sa pati me tele la fufuanga tatou fa fonga mo fo sa no to tan no na va yaso ia o termine fa to fa so fua Of your boy.
O le taimina i o le tātou porkalama sani foi o le asisinga, ia ele whangaloina i o mawhitia fo nei taimi tūlanga o le tau o le olanga o le tātou i nei. Al taimina i usi mai le whafonga o le asisinga le nei fo ia sofareile, tāpina ina le sunga i le whawhengainga Pastor Henry Unga po, mai le kare si aso fitu o le toia fia mai i Porirua. Usi mai le whafonga. E mua I mea uma ona whatarofa ma whawhelo I atu I le paia o sio tātou tunu. Le paia o le au whainga aluenga I whawhengainga mo lātou wharitua. Whatarofa atu foi ta maa matina maa tutua. O a inga ma sosetasi o loo whaafonga ma mai mo mai I lunga upenga ta whailangi. Ia mai se foi le nei ala leo o le au nanga a le siufonga o le lau mua. O le tātou polo kalame I aso whareile o vai aso taitasi le lei o ase singa I maota malawa o maota ngase fo. Mo I lātou o loo whaata o tolia I mai o le nei o langa. Ma mawhatianga I le tino. Ma tau te ofo lo whaatu, ma whaata lo whaatu I le nei taimi o le aso. Ai o mai ase o tātou sa ili malosi. Tātou sa ili atu I le atua o le o le mana ma le malosi umalava mo I tātou. O le atua o lo tātou maluia ma lo tātou malosi. E whai o ia ma fesoasoane sili I puapuanga. Ua ia te I tātou Yehova o au. O le atua o Iakopo. O lo tātou olo maualunga ia. Se o tātou te talo. E vi ia ma whawhetaia la o fio le atua o le amatanga. Le atua o le ngātaanga. E o lava I le whaavavau. Ua mātou wafe atu I lo nofo ali I paia ma le mamalu tele. O le nofoanga e maua aile fi le mu ma le māpusanga I o mātou anganga. A ngā lala le tangata malanga I le ala, mātou te utu vai atu I la wafio. A mātou vai I le mamao le whainga malanga. O la wafio e maua I le malosi a toa. A mātou mawhatia mati ngā ina I mai o le o langa nei. Mātou te sa ili atu ia te oe o le fō maisili. Mafuta maia la wafio I le polokalame o asisinga. I le nei tai au. Amen. I ingo le atua ua saunia. Oh
le a mua ia se upu whaamalosi mo I tātou I le tai au nei, mai le whenga inga fou. I le tusi a le fō mai, tusi a le evangelia luka, I le luka mata upu e valu. O te fia whaonga ina ia le whai upu mua mua, whai upu e lua ma le whai upu e tolu. Whaafafonga maia I awhionga pa ia le atua o te whaitawina. Muri ane ua whaataamilo o ia I a ai ma whaoa a ai. Ua tālai ma fola le tala le lei o le mālo o le atua. Ua whaatasi fo I maia le tua se fulu ma le to'olua. A toa manisi whawhine sa iai nganga leanga ma mai. A ua whaamalo luina. O Maria ua tā ua o le makatala. Na o I whafo ia te ia te moni e toa fitu. Ma Ioana le a vā kusa, le au na pule le a Herota, pa Susana. A toa maisi whawhine e toa tele. E na au na atu ia te ia. I ala tau mea. O le luka mata upe valu o lo o whaamauina ai nisi o tala māsani. E whaatatau I le ngā luenga ma le nisi o na Jesu. E pe o le nei. O le tala I le lulu saito. E te maua I le whai upu e wha. Se ia o atu I le whai upu e se fulu ma le valu. O le whaangoa mua na tuina atu e ke miso I o na so o usi tai. A o le I o I ana so tanga va la lata I la le tinu. E te maua I le whai upu se fulu ma le iwa. E whanata mai I le whai upu e lua se fulu ma le tasi. O le tala I le a whātele ma le matangi. Lea na whātia I le whai ngā malanga I Jesu ma o le so. Ai tū na I ai le whaola. Ma vavao atu I le matangi ma pe au o le whai. E te maua I le whai upu e lua se fulu ma le lua. E ngata mai le whai upu e lua se fulu ma le lima. O le whaamalo ina o le tangata sa urufia e te moni. I le whai upu e lua se fulu ma le ono e o I le whai upu e tolu se fulu ma le lima. A le vaenga muli o le mata upu e malu le tusi o luka. E te maua I le tala I le whaamalo ina o le whawhine puna toto. Ma le toi whaatuina mai o le a whawhine o Iairo. Whai upu e wha se fulu e o I le whai upu e lima se fulu ma le ono. O tala uma nei sa o tā ua, o loo whaatu langa ai le mata upu e valu o le tusi a luka. O loo manino ai le mana o le ali o Jesu Keriso malana ngā ruenga. Ai le I tutupu uma mea nei o loo whaamawina I le mata upu le nei e mana. Panatu I le tai au nei. E toi fia avela o mai moanga I le amatanga o le mata upu. I fwai upu e tolu sa o whaitawina I le amatanga. Ona o I nā lea o le a momoli mai ai e le atua. Ia sefe au whaamalosi mo oe maau I le tai au nei. Mai o le mea lea o te toi fia whaitawina. Ia mau nei e tolu. Pito I runga o le tusi o luka mata upe valu. Pai mai le whaamatalanga le tuspaia. Muli ane ua whaataamilo o ia I a ai ma whao a ai. Ua tālai ma fola le tala le lei o le malo le tua. Ua whaatasi fo I maia le toa se fulu ma le toa lua. A toa manisi whawhine sa iai a nganga leanga ma mai. A ua whaamalo ina. O Maria ua tā ua o le makatala. Na o I fafo ia te ia te moni e toa fitu. Ma Ioana le a vā kusa le au na pule le a Herota ma Susana. A toa maisi whawhine e toa tele. E na au na atu ia te ia. I ala tō mea. O le asia singa lona lua le nei a Jesu I to tonu o Kalilaia. Mai o le mata upu le nei e valu. O le tusi o luka. O loo soso ina mai ai tala I ngā luenga whaatinu a Jesu. Na a mata mai I le luka mata upe wha
fai upo se fulu malefa. A o ina e fai tauina ia le tusi o luka i lea mata upu ma lea mata upu. E faa le maua tele ia le fesota ina o le fitu ma le valuka. Ai e maua i le mata upu e faa a o le tusi le o luka. Mai o le mata upu e faa o lo o faa mauina ai le asia singa mua a Yesu i to tonu o Kalilaia. Faa maunga ia le evangelia lupa. I foi upu sa o faitawina. O lo o faa iloa mai ai o le ngaluenga a Yesu e le tu mau i se nofoanga se tasi. Te faa i tu au fo ilo na faa tinoina. E manino i le amatanga o le nima ta upu. O le ngaluenga a le faa ola e faa solo. E faa au. Ina ia so o uma a ai. Nuu mano fuanga. O lo no pia ia le tele o tangata. I wha maunga lamba ia e wha tatau ia Kalilaia. Whai mai e sili atu i le lua se lau a ai o nuu i to tonu lava o Kalilaia. Ai o le mea pito sili o na maofa ai i le whai tau atu i le netala. Sa o i ai Yesu i a ai manuu taitasi. Whai mai le mori mau a le evangelia. Ua whaataamilo o ia i a ai. Na tūlai mai ai se fesili le mawhauwhau. Ai se ana whaataamilo ai o ia i a ai manu. O le ngaluenga Yesu le au pele. E le fina ngalo Yesu ina ia misi se tangata i lana ngaluenga. O le whaolatanga. E le fina ngalo Yesu ina ia misi se tasi. O le se au ma le mafuanga lea na au wina mai ai o ia e lona tama. Lea o lo whae mawina i le Ioane tolu whai upo se fulu ma le onu. O le mau tau loto a le toa tele a le au kerisian. Ai whai mai lona vaenga muli muli. Ua au wina mai e le atua lona alo e toa tasi. Ina ia aua ne i whano se tasi. E leiti o a whaataamilo Yesu i a ai. Ina ia siaki ma toe tilo tilo. Wa ai ma mai tau no fuanga matangata. O loo iai ni mana onga whapitoa. Ni mana onga e mo o mia ai lona pai atu. Lona whika lai atu. Lona launga ma fola atu. Ai whai mai le tala le au pele i le tai au nei. O taimi uma e a whea ai e le whaola se a ai. O upu o le tusitala. E le ngata ua ia whaataamilo i a ai. Aina ia maua fo i a ai. O lona winga tā ua. Sa whea ma e le i fo i fua. Sa fo i ma le loto ua whaato muina i le fia. Sa fo i ma lie. O le amatanga fo i o le mata upu le nei. Ua manino ai le misiona a Yesu. O le tālaki ma fola lea. O le tala le lei o le malo o le atua. O taimi uma e a whea ai a ai manuu. E mauti noa lava e nese silinia. Ua toto ai ma le fatu o le tala le lei i nei no fuanga. Ai mai tau hei Samoa ma le au whaafonga i le tai au nei. Le vaenga tā ua le nei o le tala. O le mata upu a toa e tei o na o tā ua mua. E o ngā totonu na Yesu malana ngā luenga. Ai o se mea e tūlanga ese i le vaai. O na o le whaamatalanga a le mau i le whai upu mua. I lona vaenga muli e whapea. E le mawhai ona e misia. E whapea lona whai tauina. Ua whaatasi foi maia. Ua whaatasi foi maia. Ua lava matutoe upu nei e tau mai ia te au sa iai isi tangata. Sa lango sua. Sa te sosoani ma ngā lugu e whaatasi.
sa ofo ina atu lo lātou taimi tāua, sa tu atu lo lātou tau au ia Iesu i ngā ruenga. Mai ua o ina ai i tāua i le ngā ruenga mo le whaaulatanga o tangata, e le o se ngā ruenga whaitotasi. E ui lava o Iesu sa tu i matangi olo, a e le i lilo ai le tautua ma le au nanga a isi tangata sa whaatasi maia. E le i tu la fuhai, e tu tiai le ngā ruenga le atua. O upua le tusi, ua whaatasi fo i maia. O le fesili, o ai i la tau ia o lo tautala i ai, ia le tusi ma le mau, a le tusi paia. A e wha solo lau whaitau ma e mai tauina, e mua mai lunga, le toa se fulu ma le toa lua. E le tau whailo, o so nei o Yesu, e ui e le o ni tangata a toa. Ai sa iai maia i le tele o taini, sa tau la mua i le tele o mana ongo le manuenga, sa tofa tofoina ma tuwa i fuaina, sa fai maula iai tangata, ai sa muri pea ma lango lo lato taitai. Pe mai le whangatalanga le mau, sa iai fo i maisi fasine nei se mai sa iai a nganga leanga, ma mai ese. Sa iai Maria, sa ua o le makutala. Maria lea fai mai sa ulu fia i te moni, ae na tulia e Iesu i fafo te moni, mai a Maria. A toi maisi moa, Ioana lea vakusa, le au na kule lea Herota. Susana, maisi fafine to tele. Mai tau mai sa moa i le tai au nei. O le to tele o fafine nei, sa lango ia Iesu, ma muli ia tele. O ia tau nei sa moa i mai si ese. Pa e iei e talitonunga. O niso i la tau nei, sa moa mai e Iesu i lana asi le singa mua i kalilaina. Leo lo fa mauina le luka mata o koe fa. Ai o le tala fia o lo tau tala iai le luka mata o koe valu. Fai mai. O fa fine nei matangata nei sa maua i mai ese. Ua fa malo ina i la tau. O lo na winga sa iai i le li o tangata ia ma i la tau nei. La tau sa pipili. La tau sa tauaso. La tau sa maua i mai o le supa. Le tela, ma isi mau mai ese, i le na fo temi o le tusi pa ia. E leo malino mai i wha maunga. E po fia le fwai numero i la tusa iai ma Yesu. Ai o le tu e tā uai, o i la tau nei o moli mauola i le upu fola a Yesu. E le aise moli mau e sili atu, nai lo le moli mau ale tangata mafatia i mai, ai ua faa malo ina. Po ua manuia, o moli mau pito sili ia o na malo losi. E inisio i la tou sa afia i le faa mai o lo pepesi nei, i lo tatou lalo langi. Ua latou tautino mai ai o le koviti se fulu maleiva, e le o se mea ula, po o se mea tatou te tala sua ai. Ma lātou fautua ina ai i tātou ina ia usita ia lapata inga matima inga. O tau mawhainga a lii matamaita i fō mai i au wala uma e fō ia ai le nei wha mai ua o mai i lo tātou lalo langi. I oe Samoa ma le au wha fonga. O tangata ia na o lātou tau la mua. O tangata ia na whaatasi ma Yesu i le luka mata upe valu. O tangata sa mafatia. O tangata sa tinga. Sa afia i mai ese o leola. A o lea ua whaamalo ina. O lea ua toe o mai. E o nae le ngā luenga whaona. Ma le ngā luenga whaamalo a Yesu. O le vaenga muli lava o le whai upe tolu. E te mau ai upu e whapea. Na au na atu ia te ia i la tau lava mea. O le alo na winga. O le latou au nanga ma le lango ia Yesu. E le i kutongi ina. E whapea i fofoi.
se maua mai se tupe ale malo e whakino ai ona o walu lea. Le ai. Sa fai ma le loto fia. Sa fai ma le loto ua whaamali eina. Sa whaau ngā ai la tō mea tō tino. E fe sosoani ai i le ngaluenga. O ani le sona tā ua mo tātou. O ani le sona mo oe mau. O loo tā sa ili atu i le atua mo le malosi i le nei vai tau o le soifuanga. Mua. O Iesu lava ia, o ia o le fō maisili. Lua, e whaau ngā e le atua tangata whaapitoa, e awala mai ai lana whaamalolonga. Tolu, e mawhai e le tangata ua whaamaloloina, ona te sosoani atu isi. E tei foi o le ngā luenga, o loo tau mawhai ai le malo, ma le soifua maloloina. Ai maise ai le mafutanga whai se au Wellington, e alanga pea, le nei lava fe au, i le whaakinoina o tātou pui, e pui a mai ai i tātou mai le whamai. Ma le sona muli, i le nei kaiao, o le ngā luenga e whai whātasi, ai le whai tuatasi. O le ngā luenga e whai whātasi, ai le whai tuatasi. Ia tele so tātou manuia, ona o Iesu. Amen. O le au whaia le tātou tatalu. Le atua e manatua i le nei taia. Ta mā matina mātutua o loo whata o tolia. Maota malawa. Whale mai. Ona o mai o le tino. Mātou te tuina atu i la ua fio whaamole. Ia e te soa ni mai. Atasi mai fo i la ua fio, ia i la tau umalava o lo o afia i le whaamai o lo o pepesi nei. Ina ia whaamalo sia o la tau loto. Ma whaamoe atu i la ua fio. E manuia ai i mātou uma. Pe soani a te i la tau o lo i le vanu o Filipidima. Po fea tonu e maua ai le fofo. Ma fo i ai, ma pui ai ma whanau. Mai mātou. Soani ina i o lātou whaia le whiwhiringa sao. Ina ia fo i ai le whaamai. Ma whapena o na malu pui ai o mātou tangata. Whamanuia i le whaafonga mai le si o mātou o tunu. Whamanuia i le nei au nanga o lo mātou whaongaina le si ufonga le laumua. Whaastai i le suafo Iesu o mātou talo toine. Amen. Whaifonga le tunu uri tātou porkalame o le asesinga, ia le sauni le sunga le whawhingainga, Pastor Henry Ungapo, mai le kare sia so fitu o le toio fio mai porirua. Mori atu le ngā whawhitai tele lava lau sunga le whawhingainga, Pastor Henry, whawhitai mo le tātou porkalame, ia whamanui atu le atua lau sunga. Ia masui whaltua no whahalo, ia masifoi o le kare sia, whawhitai tele lava, manuia lava le anga iatu ilo na sāpati o mua, whawhitai.
Ua 2 minute ua te ai nei ia le 10 mai ale vinga o le tua mai le kalesia so fitu o le toia fio mai i le one i Amerika Samoa. E o na whanga solo leo whawhiwhianga o le tai au i Charles Fulmole Rua o tātou telefou.
Samoa elene wa umai faaliali. Laua ki e ole toa o sa
Samoa uaea e ui na tele tau sama o tatali e pei o le vai o le nai tulangi Samoa e lene wau mai
whai o le nei manena ai ai e aso e o ti ai le olanga e pure e sea isi o uola alo soi fua le tina ngaro le atua e fa atusa i le tina e le te ua la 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 la
Seta siwasili
ia lewa fai nei mao ualiki lo utamata ia la unei tau tonga fa ao a mai no wala Mawa mahiai Mawa mahiai Otia idea asala Lea iso usa olotonga Malingi o une ilo imata Lea o manatu ilo upolonga Ufa amama Tunei, you to inanau. Fulia to lomotua. Wasui no ma faufa. Toe au maya la unei mama. Uma lata ma. Toi abatu uma hoa lova La balea ia io una mona Uma waina se tasi wasili Ia lewa fai nei mao ualiki Lo utamata ia la unei tau tonga Fa ao na mai no wala Ia
You're gonna leave this poor man on his own, yeah.
Talo flava al whaapoponga o telefon ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. O le afiso so ni le malo e whaatupe su enga le University o Kilani mo se vaila awe su ena i le wha i. Ma le wha moemoenga o le atau fia ia afianga mai le fever rheumatica ma ngase o le whatu e afua mai ona o le rheumatica. O le whalasanga le minista langolango soifua maloloina Dr. Aisha Verrill pe ona ia ta uai e se fulu miliona ta lao le atu watu ele malo i su enga ale University. E fua inga luenga ia wa amataina nei i au se talia. E tu samaleono se lau i le valu se lau le au wha inga o tangata e ave fale mai. I tau sangata i tasia fiele ngase o le fatu ona o le fever rheumatica. Ma le se lau 5 se fulu e o atu lava i le 2 se lau le au wha inga e maali le wai. E mo mie tangata e maua i le wha mai. Ni whala au po ni tu e tape e siama mo le se fulu tausanga ina ia awane i toi fo i atu le wha mai. Na sauno Dr. Verrill, taluai ono ni usila ma Australia e ia tunu uwalelea tina enga o loo iai bele fever rheumatica ma e tala whea ngai fo ilale ngā lulu e whaatasi e ngā osi se vaila au po se tui pui pui. O tamaiti Maorim Pasifika e pito sili ona maa walunga fo inumera e a afia le fever rheumatica lea fo isa pipisi taluai nei i Wellingtone. Olo o whaia su enga ona o le taule le alena maliu le whaalavlave na lawe veini ta awale se lua le tae au ana nafi na ta ua leo e 5 le matu o le isi awe ta awale e tolu sifulu lua le tasi ma sao whaatasi lava ilunga o le awala i se sao na ilunga ato le sao whaatolanga ina mo se taimi le tū mau i le taimi na tupo i le whaalavlave ilunga o le State Highway 1 e lata i taua i le 20 minute e te aile tolu i le vave au. Sa maliu wa i lava le taule ele e 5 whātau sanga a o le isi sa le ito ngā tele o na manuanga na ta ua fo i leo e maa sani le lei ave ta vale. Na whaalia Inspector Wade Jennings le whaanoa noa o na oa mio ngā nisi o tangata po ave ta vale na po e na taule whaalavlave i a lātou telefoni whiawea e a o pasiane a lātou ta vale. Na sauno Jennings, ele ngata o se soltu la fono, ai la matia i fo i le saunga le mu. Ai le ngata i lea, ia mana tonatu fo i ave ta avale le pui ngā o tūlanga patino, ma le tamali anga o tangata o looa a fia i nei whaalave lave. O se taimi o le soi o no whailo i le suafa o le na maliu i le whaalave lave. O tu inatu i leo se la pata inga mamafa, i le matautia o le taki o leisa zanga i vaalele, a mai se fo i o vaalele lau pāsese. O ta wale si itia pea le foi numera o iei tu ainga o ngai o inga i tau sangata i tasi. E takia i e tangata leisa, po o mōli ia e malo losi o lātou sulu, ma afiei vaalele, e o lava i helikopa leo, a mai se lava i taimi o le tau malo lu. E 20 ni reporti o ni ngai o inga whaapea, na whaianga i le Eagle helicopter i le vāiu lailu a 20. Manove malua whelua tasi. O le sole o whaalau iloa i leo se ata.
o se leisa lanu mea matalo na mōli na ki tonu anga i ile poto, o le pailate o le helikopa leo leo i Papakura i Aukilani, i le aso whao au kusolua whelua se fulu, o le whaamatalanga Constable Stephen Mack. Le sa i le teimi o lea whainga malanga, e iei lava le whaalavelave na se manu e tupu ai, ona o se malama lama e matua maa losi lava, e sao atu i tutono le vaalele, ma o lo la tau popolenga auto, o le pailate lea e whaafoina le helikopa po o le vaalele, ona e na nai se kone lava e mawhaiuna whaale e tonu ai, ma le ngaluenga le a vaalele ia i tu ai ngā sulu, e wha se fulu ono tau sanga le matua se tau le lea, na tau fia malokaina ona o le solingo le tula fono o le civil aviation o le tasiva iwa sfulu o le whaanaunga o leo leo ina ia whailo atu le tunuu e whaapeo nei tu ainga o a mionga e matua mata utia lava mo i la tau ma isi tangata uma o lo o whemalanga ai ile ea. Wa whaalia le whaatonu sile o le soifua maloloina Dr. Ashley Bloomfield o le tūlanga pitu sile o nao ngao ngai mawhaio nao o iai pe atu ue tangata au ki lani lo lātou a ai. O le mawhaile o nao o atu i le sefulu o noa whio tangata ya awhie le vairusi i le vai aso i le masino Januari peitai. E le o iai le atunu i le taimine i se tūlanga i ono o a ia whainu mera titele. Na ia tā ua le polkalame le leite o New Zealand tai au na leila. Po ia le whainu mera o tangata ua mai atu i pui pui i Aukilani e mawhaiona te talo na tua oi. I whaatustusanga pe ona o iai whaamaumaunga le taimine e tu sama le lua se lau i le aso tangata e maua le whaamai e o atu le whaiunga le maasina. Maolo o anga ia tu lava iai le atunu. Tolu maasina e tuana iai o le awa a iai le whaititia i lalo i fo le lua se lau i le aso na sauno Dr. Bloomfield. O le ale ise tūlanga e wawe aluai i lunga le whainumero o tangata e awhie le vairusi pe a tatala tua o i o Kilani peitai. O la whaopopo ina isi vaenga umole tunuu e peona wa aie le taimine. Ele o whaatuatuana i lava i le iwa se 10% le efia au sia mō tangata e mai a umatuita i lua ma o le whautuanga mai le matanga luenga o seifua maloloina o le anga i le traffic light system e maua le isi pui pui nga mō tangata i le aini tui pui pui na ilo tuunga o le lapata inga lua. Ua whaalia le tete i malele fia o nisi o pule a onga, ona o lele ai o sa tau mawhainga e tau fia i mātua le i whaiani tui pui pui, mai leo o atu i tutono a onga. O le ua mai anina yaso talo na whaasaina whai a onga ma uwhainga luenga le i whaiani tui pui pui e toi ngā lulue ai beitai. Ua whautua ina a onga i le matanga luenga, e mawhaia mātua na ulu whale atu i potu a onga ma awaini whaatasinga. Tusa lava, pole ale tūlanga o la tui pui pui. Na tā ua se tasi o onga Māori, e matua whaavalevalia lavalea ta iala, mai le whetaui. Sa whainga tā te le moa onga Māori o na whaatautaia. Le tū la whono mō whaia onga ma au whainga luenga, ma le tū la whono mō tangata e asia siatu, pe ona tā ua e rawiri right, o se tasi o pulea onga Māori. O le tonu le ua iai, o le a whai lava la tautu la whono, ua mai a whoi ona tu i lunga o le pā ale a onga, a le i whaia sau tui pui pui, whina ngalo malie, a wane i o atu i tutonu. Na tā ua whoi le pule a onga Flanshore Road. I tāmaki mā kaurau, e moni e whainga tai le tu la whono o na whaalau te le atu ia ia inga, o le soifua maloloi nei mātua peitai. E matua whaalua whesasia i lava la tau mawhainga, ma o le whaatanga o tangata ili whaiani tui pui pui i te tono a onga, e la matia ili soifua maloloina o whanau a onga. Tala whauia ma le si ufonga le laumua, mo le nei vaenga o le aso. Alofa lava o telefoni mai Samoa mo le whaai ungol le vai aso. Ua toe wha au popo so mo le teu ngol polo inga mo wha lawe te tupu wha afua sei, o le wha mai o COVID-19 furupiva, mai o le a mata wha maluina le wha o wino le biliota mo le wha alinga wha sa le longa o wha lawe tupu wha afua sei, wha bea foi mal polo inga wha lawe tupu wha afua sei mo le COVID-19 furupiva, ele asonga fua le vai aso fou aso lus from le lua November. Se ia ulia le aso se furmalivo te sema lua fe lua se furmalitasi, ona toi sila foi le ieo le kapeneta, mo se isi ona swinga. Peitai o lo whaatu mawina pea ia ingo polo ingo whalawe lawe te tupu whaafo sei,
na mua i tu ina mai. Peitai o le fontanga le kapeneta le vaiason te nei, na tala noa i nai le pepo whaamtalanga na whaatulanga mai ei whai ngā malanga i o lo totoe. Na whaatulanga mai ei whai ngā malanga e walu i o lo totoe o le neitau sanga, o le aso lusa formalitasi leo Novema o le whai ngā malanga tongi pau o le e New Zealand, mo le awina mai o tangata ngā luenga whaawai teimi u mai a lātou konkarate New Zealand. O le aso tōt se fulu Novema lua awhi lusa formalitasi, o le malanga atongi pau o le Qantas o le awina tu leo tangata ngā luenga whaawai teimi Australia. O le masino te sema, mo whaatu langa ilo nā so tolu, o le isi malanga tongi pau o le Qantas, le awina atu o isi foitangata ngā luenga whaawai teimi Australia lava. So oi ma le aso wha, o le malanga le e New Zealand mo le awina mai o tātu tangata mai New Zealand. O le aso fitu o te sema, o le malanga a le Qantas mo le toi whaafoi mai o tātu tangata nuu o lo i Australia. O le aso iwo te sema, o le isi malanga tongi pau le e New Zealand mo le awina atu o tangata ngā luenga whaawai teimi le atu nuu. O le aso lava lea e tasi, e tau nuu mai e le whai ngā malanga lea le vaalelea fiti, mo le awina mai o tangata nuu o lo i fiti, ma whanau whaaskorsipi o mai a lata wao onga, wato e te liu mai le atu nuu. Aso se fulmalvalo te sema lua felus fulmaltasi, o le isi foi malanga le e New Zealand mo le toe whaafoi mai o tātu tangata mai New Zealand. Ma le malanga whaaiu ua whaatulanga ina le kapeneta, o le aso lua se fulmaltolu te sema, malanga tongi pau o le Qantas mo le awinato tangata ngā lulue, i ngā ruenga whaawai teimi Australia. Bei ona sila fia, o le aso leo whaatulanga kapeneta mo Samoa atoa, e toe una ia ai le whaia leo tui pui pui le atu no. O le a whao ngā ina tangata whai ngā ruenga le malo e so swangni i matanga ruenga le soifua malo loina. I le whaia leo tui pui pui lo na lua mo le atu no lau tele, ai e wha wau pēr ngā ruenga businessi maasani le malo i le nei aso. Watu i nātu le pepo whautuanga mai le komiti o whaawlawe tupu whaafose i le New York, e le kapeneta, e nei e tāpena mai se pepa e wili ili mai i fuafuanga o le a mata leo ntutongi, o le whaanofo e sea o tangata e malanga mai tausanga faulu a whelua se fulma le lua. O le nei lawa talo sanga i nei e whaapea o na whaamanino mai ai malitongi ina, o le awhinga ruenga le malo o lo tai mua i lumo pui pui ngo le antunoo, mai i le whaamai o le COVID-19 fulwiva. O le nei wha i unga na whaielon tu langa wha ana tinati e le kapeneta, e tu sai ma le vaenga tosu fulma le valo pui pui tasi, o le whaawai o le malo tuto tasi o Samoa. E le fontanga le fionga le minsta o tupe maua le antunoo, le fionga tuala Iosefo Bonifacio ma whaafengainga le aso ane nafi. E le au tasi mai fina ngalo wha lio whaafengainga le antunoo. E le fuafuanga e pe o na wha lia le matanga luenga e mese fo i le whainga malo. E na ia ave e sele tu la fono o le tutongi e o la fonga a whaife au tausi nuu le antunoo. E le fola sanga le fionga le minsta o lo manino e le anganga o le whainga malo. E na ia toe lau li wina le tu la fono tupe maua. Le wanga va ai whaife au tausi nuu e tutongi a la tu la fonga. E na ia tapena i le pepa e tu i natu i le kapeneta. Au le toe usuia le se fontanga le parlemene e le whaai unga le tausanga e te tau o na whaatala noa i na i le mata upo. E le fontanga e ese la ngona o whaafengainga na awai. O isi o lo fina wina a whai e tau fia le tutongi o la fonga whai fe au tausi noo. O lona winga, wa te tau la o na toe whaafo i mai a lātou la fonga na tutongi. A fua mai i le aso na amatai o lātou whamasi nonga. Peitai o isi whaafengainga. Na whaalia o lātou whina ngalo o ia o onga le tuspai e te tau lava, o na tutongi la fonga whaife au le malo, e pei foi o na whaia Yesu se whaata i ta inga, a o iai i le larolangi. Watu ina mai le fionga le whamasino le aso na nafi i le mta opu o le fionga e fuiono, ma le fionga tuitonga maneia, o le aso nga fua o le alawi na i le whaai unga o le whamasinonga, le ono tangi le fionga fuiono, e le anga waa le fionga tuitonga mana i e tau vaal whai ngā pālota le titili tu malo. E na ua wha ma vai le suina manu malo mai le whai ngā pālota tele i a perila, ma vano aile na folo lato i tu malo.
e tau le manga le whaamasinonga le aso na nafi, na fōrasili ai le mo le mau le whaafengaingo le kālesia e whakasa, mau tupua whale alupo, le sunga na mai a kofe tui le tufunga, mai a mo le mawai, e le misi ne mea whaiwha le loto e whaatino e tuitonga mānei e le kālesia, e ui o lo nofo mau atu i a pia. O lona tala tonunga fo ile nā, o monitanga wha le lotu uma, e ui ina o loo wha o ngāle mata whale o lona tua a e au peni a mina le avai, le sa ave mawhai pule le baia inga taruai le tu malo. O le mafua anga fo ilea, na ia saini ai le pepa e wha atumu anga wa ai tuitonga mana ia, e te tau o na tau vai le whainga palo talai titia le tu malo. Na moli mau foi tuitonga mana ia ilana fōra sanga, o loo ia whaatino ina oma ana au nanga wha ale matai, a wā aloa ia le lesi tala ina olo na swafa matai. O lo tu maulu tali tanunga tuitonga mānaia, e ala ona le aisa na mata whale tuto tasi, ona o lo ave lana tau tua ilo na tua a o lo soifua, mai le ala ngā te tau waipe māta ngofie, le whai ese o sana mata whale. O le aso, e toi wha a wau le wha masinonga, i fōla sanga fionga ilo ia. E tasil tau sanga le watu i nātu le vāanga le LTA, bo le matanga ruenga o whela ua inga i lunga ala te tele, e tā pena ai mo le whaase ese, o le vāenga o restana malai sene o tāwale awhi, ma toi whaafo i antu i luna no whanga i vaite le sāsa wai mua. E reporti whal tau sanga le na whaama e a yunil tau sanga le nei al matanga ruenga, o loo whaali ai le silie le valu se la wafe tāla le tupe whaalu al matanga ruenga, le teimina whaase e se mai e le sene ma le restalino ta vale a fil tau sanga uma vai, e tu whaatasi ma le vahenga o leo. I le vahenga tupe, e lua se la wafe ta lao tupe whaalu, to tongi o ilantou ia sa whaafenga luenga le vahenga restalo ta vale, e na ua fili nisi o le a wha ma vai. O ta vale pasi le tau sanga e se lau fast food wafe, mo ta vale o loo wha au ngā, ai lua se lau lima se fulma leono afe fa se lau fast food wono, wila afe na restala. Mai si lia ili tolus food wafe ta lau lai sene, ma pepa pasi ta avale po stickers. O masini fa apito e fa o ngai li restalino ta avale, e fast food fitu afe ono se lau ono se fumale fitu ta la na fa arwinai, ma le si lia ili ono se food wafe ta la, o masini o lo fa o ngai tutono le ofisa. Au tādi aila le toi whaafoi o le vaiango le restalo ta vale alo i e ova i le lua se la wafe ta la le tupe e whaaluina mo isi au o nanga. Whaalia le fiongo le tamaitai pāle mia fia mena au mi mata afa e pau le fuafuanga le malo mo whanga li i le teimile nei o le toi whaase e se leo le au o nanga tau restala ino o ta vale afi. Pei fo le sila fia o lo sila le whainga malo Leono toe whaonga ai non malai wa lele whangalii, mo fe malanga inga ma Amerika Samoa. O tala ia mai Samoa mo le whai unga leiva yaso, manu te lina fōwhanga la whenga ei mal tātu wa tuno, whasoi fōia. Musika o malo longa matau mawhitanga o leo auli si ufofonga o le laumua. Amalova tai o le nau mai atu le whapaponga o tātou talafou o le nei fo ia uli ma le nei fo iaso pe ona tapeneina Sabrina Kasiano ia e maisi fo i tātou tala mai Samoa ia pe o le tautua le sunga ata Sesa Lam Sam leo se 45 minute o te nei le tu la se fulma le lua le tautua le nei si fonga le laumua ia i le nei vainga o le uli ia toe whaamaloa toe le tātou atinu uma le au whaafonga malo ngā le lue ia malo fo i tau ata i whiau mga luenga o le ua te ale afa le aso i nei New Zealand, te ale afa o le ua te ale sifurulua i le uli nei o le asfreile, le aso sifurma le iwa o le masina o novema luafe lua sifurma le tasi. Ma lor soi fumanuia, ia, fatalofa atfo i nei mātua, o lo i tonu ainga, e maise fo i tonu o maota ngase, ia, o la tau le ua tali di suwa le nei taimi o le uli, ia, o na whaangasolo i lea o nisi fo i o fuafanga, le au vaenga le, nafa manai mātua, ma loa fo e ale, ia le whaamalolosi ia le leiaso, ia ua fo i le vainga nei mātua, ia maise fo i la tau ngā luenga whapenei, ia inisio ngā luenga, ia wala fo i ia nei mātua o lo i tonu ainga, ma maota ngase, ia iei fo i a maota whaapitoa o lo tau sia inisio nei mātua mea lea,
mole atu whaamalo ia te utona o lo ngā lulu e I whare whapena. Ia whape foi ona toi whaamalo atu le tātou atinu I lātou lo ngā lulu e nei taimi o lea uli. Ia I tono whare whai ngā luenga me se foi ia lunga o wala I aveta avale, so se aveta avale lava le nei taimi whaatara whatu malo le foi le nei auli. Malo foi le tau atai. Ia o le vaenga foi lea o lo ngā lulu mai to ngā la au ma whare whasimanu mai ngā luenga wha vai taimi. E whaatalo whatu, ma lo le soi manuia, ia, ma lo fo ngā lue, ma na ia le tau, ma na ia le vai atu le tau lau mo ne Wellington, e rono inga e fo le manatu, o lo whapena fo ia so se vaenga le lalolangi, ia, ma so se atu nuu fo i o lo tau ngā lue, ia o lo tau fo I tusa tātou, ia I le ma na ia le tau, ia whapea fo I o nai lo wale tau, na fo I atu nuu o lo e au mawai, ia, paula fo I o swing o le tau, ia, I le nei fo I aso, ia e whaateile atua, ia, o lo maupe o tole, so I fua manuia, ia ma le so I fua lau lei, ia ma le malosi le tino, ia, awa fo le whenga I o tau, ia I fe au mga luenga, malo le tau ata I fe au mga luenga le nei aso, le tau tua nere si whonga le lau mua Wellington, tasi ono tesi ma le tasi whamo, whape fo I lunga le tātou app, o lunga le tātou Facebook, ia mai se fo I lunga le tātou YouTube, mana tua, whai peo le teimo mua le mai mua mai ai, ai tele I subscribe si le tātou YouTube, ia, na omi a le wha mau mumuna, ia ona e, mai mua mai fo I lea, ia I lo mātou au le lei te le nei au ni. Ma le au whai ngānu e ngāri si whonga lau mua. Ia, ma lo lava le tau atai. Ia, whatala whatu. Ia, o lea ua luas furu minute o te ai nei le tu las furu manlua. Ia, se I tāre pese lea. Ia, e vai fo e tariu mai. Ia, ona watu fo I leo nisi o unanga e whaalau I loa. Ia, ma tātou tal noe fo I nisi o ma tā upu. Ia, ma tātou e vai va. Ma ua fia le nei auli. Whaapea o iei fo I ni tūlanga pe ona e mawhatia ele nea uri, ia, au le wha mawhatia le lau mawhau, te ua le manui ai mai, ule le lau ngā luenga le aso. Ia, tau fia ma tau ngā lue ma tau ata. Pe o tama lea o Hans Lilu mai awa. Ia, ato pe mo Hans, ia, lea mea la vivesi e lalang. Luas furu minute te ai hele tu lase furu male lua le tau tuar si fonga lau mua tātou pesa lea. Ia, tariu mai, ia, ona tātou eva lo lea manisi au nanga fia whaalau iloa. Ia o le parusami ia, leo la tātou ua tu fo I le taimi o le parusami, tau mawhanawhana, ia I le tele fo I o to ana I o le Christmasi, ia o le tamare o parusami. Omi te tonu lau o luau, baile te se nei mai mau, a fi mau o le tama, baile lau ulu ne I ma tala, le lau wha pito I te tonu, vai I ma sai pa pe o se pomu, le la mai loa o le tama, se whaala I titi se nai au mama, tawhia ai, I se palu sami te tawhia ai, I se palu sami, ese papá o le masangi ai o si o kwale masangi se kilava le lola to le na on to fo ya le ma ni fa fe aku ile me lua ulo pelu au pipi e pulle lava o ina skyli lua uma mo e file mu po sel si unge ke o feu ele ai o se masa lo salo le palo sa mi lava inga ile kalo o se ki o le mea ato wa ka angulu fo I male samo Tafia ai, I se palu sami te tafia ai, I se palu sami, ua tafia, e fa tali, se palu sami se pa mai le langi. Fai ka koloko o to e ole atu I lo utama, si o atu nuku bele o Samoa, wala ko mama I utanga, kai la au ale au sai ia sa. Tafia ai, I se palu sami te tafia ai, I se
O le ata oto pe ia whaangalu e le whati au pa ia ma Samoa. E le mawhaio na ngā whatau lima ina i sa mātou upu, pe au tala ina i so mātou leo whatau waa. A wā o pa ia lava mai le vavau e o le whaavavau e ta oto a o sea lao o. Ai o le a whangatonu le malama mawili tonu le ifia maina a walau whaafonga anga Samoa. E mātou te whaatuloa tu foi, a walo we e whaafonga i le ava ma le whaalolo tele lava, ina ne isala senga ngana o na whai lea mō mātou lape mamasei. Ai mātou te whaaleole nei whaasila silanga, ma le anganga whaalolo tele ma le mi ngao e te tau wai e whape nei. E talu wai o na e langlangoina mālosi, e le nei e kālesia ka toli kuroma i le lalulangi atoa, e amata mai i lona taitai pope falani sisi, whape ona uso e pikopo uma i le lalulangi, e mai sele taitai o pule anga wha aki e pikopo i Wellington e nei. Le fionga kātina le John Dew, o le wala awa tuai mal whaalol tele i tangata kātoliko uma i le Heart Valley, whape fo iso o se tafa Wellington e atoa, o le a whaataunu wina la tātou tui o le COVID-19 i lalo le whaamalu Samoan Catholic Vaccine Clinic e wa alua ma le Pacific Health Service Heart Valley. O le nei whaamoemoe o le a whaia lea so sa luas fultasi o Novema lua fe lua tasi. No fuangai whaiai Lower Heart COVID Vaccination Center, lua tasi Valu High Street i Lower Heart, amata mai le lua i le awauli e o atu i le ono i le afiafi. O le nei whaamoemoe e langolango ina malosi whaatasi malana whaamanianga, a le taitai o le kālesia kātoliko i Wellington e nei le fionga kātina le John Dew. E wala ulia fo iso o se tasi fia maua le tui o le COVID-19, mo so o se tangata Samoa whaapia fo iso o se atunu o le Pasifika, e talia maleanganga fia e whaelo atu foi, e maua lau se leni o lau penisini pe a umona whailo tui i le nā aso. Whaamoemoe o le a tātou whelo ia i le nā aso e peo na ato whaina, whaafetai tele lava o lo sainia e le fionga pā tele ma le kotufunga ma le komiti whaafoe COVID-19 Katoliko Heart Valley. Musika o malo longa matau mawhitanga o leo auli si ufofonga o le launua. Malo, hi friends. If I
kasia, singa kasia, siva siva, whatever wakonga, foikwa. Singa kasia, siva siva, whatever wakonga, foikwa. DJ 48 Remix. Sunga ya ale fosio taulelei ya ma le pese sina tasi ale na ya fa umai foi ia le fa unga va yaso fa unga luenga a fa tonu lava le tula sifun manelua le tautua le sifonga le lomo ni taima na fa fia fianga so ife filoi ya moli moli atu a foi tautu le ina foi la tolo fianga mga luenga ya me se tari nga sua na yo tatu matua ma ainga ya le nei taimi o le auli matango fie ia i lomo nei Wellington. Pe ona mai tatu telefone nei auli le fa la lavelen tupu ia i matou nei Wellington i le vao porirua mataua le fa lave tau ta avale le vaveawa nafi le te ole tolu ia ole mai tau atu e pe foringo ta avale ia na mai le leina na mai le tu tasi ia luai tu ole awala ia pe foringa mai la a fa pe te ua pe foringa fai mai fo ini po a fo ini ni vai ngana fai mai lunga le awala ia ole taimi na ole e ngao le awala le vaveao ia ale la ia fai na ia ma le na polo kai le awala nafi ile tai on nafi ia ale la na fai na inta avale selua ia ale la fo le ma wale ola lesi ole lesi afta avale ia e foling mai o le manu lesi afta avale ia na le famana tu pe taimi fa pe nei o le fo tu lata tato i vai taimi o sofia fia ia tau tu na ma tato watinu ia tu langa pe ona fo ilunga le awala ia i te fo ua a faina soifua ia o anga ia tu o tato tuli matai uma ia wa fo ile fa ungo le tausanga ma Christmas ma sofia fia ia mai la versaunga le mu yoe ia ai a fa pe o tu langa fa pe ia talo fai ia na fa mai sia tu fo ina ia inga wa fia foi fa fo sei ia le maftanga mo sia ia la le malanga le mani oti ia ona o tu langa fo ia le ima fo wina i lunga le wala ia ai o mea o tutupu mai lunga le wala ma manisi fo i no foanga ia e fai male sona ia i tatou ia o tatou feo ai fo i lunga le wala me se lava lunga le wala fai tete lava tatou lunga le wala ia ma fo le tau sisia lo sa o lunga le wala ia talo fai nei fo ia inga wa fea fo i ona o maftanga mo tia mai pele a inga ia na ona fa mai se tupea ia ma fo i le sona tatou le wa ta vale lunga le wala ia tau te o mai o ila lo le wati pe te tolo lau ta vale lu se fulu kilomita le tula pe alu le ato lau ta vale le se lau kilomita le tula tau te o mai o le wati a tatou fsila o ila tau o ila o kilomita ia ma le sawa le SF ma sawa le mu ia foi le se lau pasene le sawa le mu ta vale le tolo luas fulu kilomita le tula al ta vale le le alu le se lau kilomita le tula ia foi le lo ia il tau una pe i ule le foi il temi al wel ta vale ia non fa manatu pe ia o meu tupu ia ia o ina foi ta tau ma mo ita tau le sona ia o mai se la fo ilungo ta vale ilungo da wala ia fa malo to ila to lo nga lue ia i le nei taimi lungo ta vale afi ia sa ngani muna no fa na to pea ta longo atu ia ma se fau ma tu ia to fo il ta to nei ia ila to ia o lo fengai manga lue ngai lungo da wala fa ta fatu le faltu ia loto ma ta lo loto ma malo fa ta tele lava ma futa mai fa be fo ia le tamita ia Cecilia ia ma lua petelo tai tele lava ma fata mai fatalo fata foi ia ile sunga por le tamita ia Amelia fa moana ma lo fa tai ma fata mai le tautua si fonga la mua pe fole uso ia li foanga ia ma le uso ia Hans le mayava ia ma fatua ia Tyrol Petro ia lo ma futa mai ia fa pe ia nga foi musika lo vatu fa file mu ai foi ma tai to luai foi oi fi au manga luenga mfu fuanga nei yauli ia fa tai pe fa pe o ngata to musika talo vat foi le tina ya prefectura ya tau fau ia masunu ia fa pe foi ia le trenga ia ngafo pula sa lua tele muas ia talo fa ngafo ia lo fatu mo do mo fanau ia monia foi le mo waina ia Australia ia o tato pesi ia ona foi pesi fa ma ia mato a le te vai ia sole le 5 minute le na taluai
O leo te vai atu pe whape sa o lau mai tau atu le tara le sau. O lea e fuilele o whaali mai e iai le case lea ua maua i ne Wellington. Ai fōringa mai o stangata fuilele whai ngā luenga i awala. Ngā construction. Ia, ngā luenga fo ia ai pe le mai tau atu. O le tangata le ua maua. Wa umana whai ona tu i lua. Ia, o le tu le na. Ia, ai whape si tato tahalia pe iai si update o le news lea. Ia, o le te mai tau atu le 10 minute taruai. Ia, e ili keisi leo vai atu leo mau e nei Wellington. Ia, al tangata whai ngā luenga na construction. Po le whauwhale, po le po ngā luenga whapena. Ia, o leo tātou vai atu aua, fo lelo wasau wal wha o leo wasau le la lata mea i tātou Wellington, po o tau o situ, o leo o tātou e Wellington wha Ia, o leo wal wha fo lele, ia o le me fo na le tau longolono tua ia le pa le mia le whainga malo ma le soifua malo loina ia o pulenga whaafale mai ia ma le au na le atua ia o e whai tui ia awai le la utato wa ai atu iai ia o lele i umal nei masina a le utato wa ai atua o le la o mea i tātou Wellington ia le wha mai me lea ia o le mfo ina mai tau atu fo i le Fasisilanga le ia le na watu nei Savelina ia o le sa ia fai ele ia vaenga le pokalami le tui pui pui fai na le lua se lau sefulu valu High Street i Lower Hutt a mata le lua i le uli le sa lo no winga umalo fai ngā lotu fanga solo lo tui pui pui ia o tau pitonu i Lower Hutt ma Upper Hutt ma pitonu umai na le tuna ia le tui pui pui na a mata ina le tula lua le sa i le lua se lau sefulu valu High Street i Lower Hutt ia o tae aola tātou le i porua waitangi dua ia le foila ngā lua tua il tātou fisa fasalau le foila tatala il tātou fasalau tae ao ia mai le si fonga lau mua i lunga le tātou Facebook Live ma le YouTube ia o le ngā lua foila ufai ngā luenga ia o le iei fo inisio le auso le ngā lua mai oi waitangi dua le aso a tae ao ia a whape fia mua sa wata ele faisau tui alu ei oi po e maina wata le la ei le tātou o fasalau tae ao i oi mana ia le pu e molo wata le failau tui ia le na ia na va vai lo le yo a inga lai Samoa ma so se vai nga lo langi ate o na la pu lo wata ia le la ei o ia nisi fo au so nga lu mai ai ia ia i le aso ata ia i tātou tui pui pui la fata nui na ia i waitangi dua ile vanga fo le sa fo fili market le fili market tātou ia ai malo lava ia o sa ngale mu lava na ona matou tata longo tu pem fa mana tu atu afle faiso tui ia anga failo tui le ia le tau no mal fa mai Wellington ia alawa matua siaki atu oe alawa umo ia utu e lua ai fa pe tau no mal fa mai e mo fa mai siaki atu ele faiso tui ia se vai lai e te fia lan fa mai e siaki oe fa tu fo ia le simela tatu vesi o nei mea ia ele avian le faio tui ma le faio tui ma mea la FSS ai tātou le ai mo e tātou fe alfani ma le no fe alfani ia ma le no fia ma le fai me fatas ma lo vatai vatalo vat to fine ya maninoa fa longo ia o lo mafuta mai after tell love hands ia manu foi ta fa nga ngā le so wa hands alu finga nga pe ala ta fa Erika moe ia a mo ta tu fia ma festa mo ftanga le uli le ia ata mai ala wa mai alta mo ftanga le uli Erika ia fa te tele lava le mafuta mai fa lo fat fo ina matu o mai mo mai tono ainga nei te mi o le uli ia ele manatu o mo e o tu fia ai fia ia e mo e fo i de fa singa malosi ia o fia ngai fo i oi matapu inga ia i ngā ruenga nei fa nau ma onga le nei aso ia ma le nei fo i vai aso ia o le tula tasi il pokalame o le ina ilau tina, tapene ina il falitua malo lo manu malo ia ferin ete. O le whangasa longa il pokalame o le yaso, ta le tasi il pokalame ina ilau tina, ta le lua ea ona to se me foi le au foi le fa wino le tatou pokalame ina i fa fie fianga o tal noanga ia o nimta uputa u tatou tal noa i se ipa ia le afole tonu o le fasalawina o tātou telefou matala mai Samoa. O le tu lai wha, au ne emisia le tu lai wha. O le ai ai malo le tātou
prokalame o tupulanga talavou le faafoina le usa mari faivalu ia ma le falitua ia poltamaitai ia ana faasolo o na ialo le tatou atunuu na malaga mai Samoa ia onga University of Victoria o lea ua faamanuiaina ia latou mafai ia a ona tamaitai ia lea la faatalanoa atu na nei le tulai fa e malaga mai Samoa ia o lea ua hiu ma le manuia latou mafai ia o lea la atu e foʻi Samoa ai ona ona tulaga foʻi lele o le faamai lea ua tuai ona o Samoa ua hiu ma le manuia latou mafai ia ona i alo i o le tatou atunuu e masanga ia nei tamaitai ia Marianne ma Eleanor Ben ia lea la talanoa atu i le tatou ofisa ia ma Mauri ma ana ma naia tele e sele ma naia mo le mea o le faaiuina mo le manuia ia tau mawhai ala e tāpua i mai mātua ia awalani MC le tatou pukalame na le tupulanga talavou le tūlai wha ia o le atou sila ai ma tau whaafonga foi ia i talanoanga ma talanoanga le nei tamaitai ia po le masanga teine ia le tamaitai ia Marianne ma Eleanor Ben ia ai le tu ua tatou atunu e toe malanga atu Samoa wai i mo le manuia lo la au tau mwhai ia whaamalo fo ina ia lo le atunu wai i mo le manuia le whaingo fia fo i le tāpua inga nei mātua lo tāpua i mai a inga i Samoa ai o se tala fia ia o le whaalongo mai ma whaafongo mai o le wai i mo le manuia le tau mwhai ana i o la alo ia awalani ingalo tāre wha pokalame tupulanga talavou tāre lima ia o le pwoi whaatini tātou eva tua isi pa ia le ono mai ele o le tautua si fonga le lau mua o le na yaso ia si watu singa pese lea ia e to vai nei taimi ia e tau alo taringa sua ia mtato mafuta tu nei taimi to es fuli 20 minuti na tale o tasi o fai va tapo ia malisunga tai lo ipule
Pusika o malo longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le launua. Ya baila el Bevo na te fia lue tato pese se tu nei lunga lue me tato pese o le fu te lue tu via tato fai lue fa tasi nei yo Ia lo milomi nei auli I fa fiang so filoi to es full minuto na tale o le tasi o le vaenga fu le mai tawa tu na file sa fa tonu nai ia le fenga pa lo tale malo tonga ia a o le o mo mai le unga mai le se full fitu o pitonu po te rope ta o pitonu pe ta o tu malo se full fitu tu malo ia po pitonu sa fa ia fenga pa lo tana file malo tonga ia to o se fulu lua ia tamaita isa tau vai le whainga pālota lea nafi al malo tonga. Mai lea to o se fulu lua ia tamaita
e le ai mas tama ita ina whaamanu ina. Ona winga or se fulu ma le fitu ia no foa lea po i tu malo ia sa whai e whainga filifilingan malo tonga nafi. Ia se fulu fitu fo ia li le tu pao li le ai mas tama ita ina na whaamanu ina le whainga palota lea le malo tonga nafi. Ia talo whai. Se fulu lua tama ita ina tau wā le ai mas tama ita ina whaamanu ina le whainga palota lea le malo tonga. Ia tatou mafuta mafaufau le tatou tunu o Samoa ia la umana ia le vai atu mai tau atu foi ia i tina ma le tupa mai tai ia la wei tono le fainga malo Samoa e ula va foi na lo talia foi fainga palo tai le fainga palo tala iti le vai so fou le lo pete uto e pale mai nisi tina ia o le palo tale ale malo tonga nafi ia ele ifa amunia ina ia nai tina e to as fululu ia tau vai ia tarusia le lop ele umai fo ia el faiaso le li le lope te uto ya to atu sisi fainga palo tal malo tonga ia ua pale mai ia nai tama tai o le tupa tama tai ia ua le fainga malo tonga ia ale unga na palo tan nafi se fulu fitu ia pitonu ia po i tu malo ia o i tu malo umana na manu malo i le tupa oli ia ai le imanu malo ia sui to se fulu malua ia nai tama tai sa tau vai in fainga palo tal malo tonga. To e 20 minuti le o tapena mai fo ia tato programa le ina ila tina. Ya ma le fatua ya friend ete ya le la fa o fa fianga o pese au e telu ese o malo fo tato programa le la saunia o le ina ila tina. To e fo mai fo le a fo tato musika o le uli ya fa fianga ya mani mta upu tau tato tal no ya ia e le ne ya so mal ne ya uli ya wa fo le tau tuar si fonga le mo la to foi na ole ata pena to foi to amatina nga luenga ile itu la tasi ya manuia le ya to amatina nga luenga ya mafuta mai pe ki pe la Facebook po la YouTube ya po la le o po la app ya edita to tu ole ne ya uli ta pena mai ya le programa ina la tina to fitu ni to na ta le ole tuna tasi Vai, Marie, vai.